Nga te. Nga cang ko. Okay. Mm. Ta rih lo chikkhat te. Siahcun ka hin tuzan zong rungtlak au thawng in uh, ni don ṭhan hna uh, vei ah Pathian nih kan zaangfah i nihin ni tiang kan dohthlennak ah hmunkhat te ah kar kan hlang ṭi hna. Ngaihchiah chawva thawhmi hna nih ngaihchiah chawva in kan miphun dohthlennak ah kan ṭang i ramchung i khuasami vialte hna nih kan mino hna nih nunnak an thap i kutke an thap i cuticun nihin kan dohthlennak ah hin kan miphun zapi tein mi zei paoh kan i thawh dih. Khuami sangmi vengmi hna zong nih cheu cu inn le lo hna zong an khanghpiak hna. Mipi tampi hna zong nih ka hin CDM tuah in inn le lo le rian ṭha ṭha hna zong nan ngah ciami vialte kaltak in atu hi kumpi kum thum chung kar kan hlan lio si. I hi kan dohthlennak ding ah hin kan miphun zapi dohthlennak a si caah hin mi zeihmanh i din loin nihin kan dohthlennak ding ah hin hmai a kal cuahmah mi kan si. Cucu vai ah hi kan dohthlennak hi a dih dongh tiang hmunkhat te kar kan hlan ṭi hna hau ti te zong kha hika hmun ah vun chimtak ka duh mi si. I Lalpipa view kha vun thleng te ko hme zangfan. Cuti si ahcun atu hi tuzan hi vai ah tuzan kan kan bia kan luh hlan te ah tlawm vai tlawmte vun chim tak ka duhmi cu ka hin vai Hakha CDF a dawtu Hakha CDF a kan share piak tawn zungzal tu le khan comment tete in bia ṭha ṭha ruah duhmi vialte zong tuzan ah rak i timtuah caan ṭhan cio u law rak share cio u. Cun nan peng le nan tlang si zongah cun nan Khrihfabu ka khat khat sin i share awk ṭha si zongah nan personal page si zongah khan share te kha vun kan tuahpiak hrim u ti te zong vun chim tak kan duhmi si. Nai hrawng Hakha CDF kan cawlcanghnak tete zong ka hin kan theih tawk kan hngalh tawk kha kan vun chim lai i cun Laitlang lei zong in ka hin kan ralkap lei in construction lei kan tlaihpiaktu department hna zong an vung ṭhu i cu zong cu hmunkhat te ah kan i ruah hna lai caah khan khan share zong kha vun kan tuahpiak u ti te kha khan vun chim tak kan duhmi si. I nan theih bantukin Hakha CDF nih rung operation thawng kan thanh sin in nihin ni tiang kan rianṭuannak tete zong kha chim khawh le rel khawh kha kan vun zuam te lai. I ka zeidang kan luh hlan te tlawmte vun chim tak rih ka duhmi cu nan theih bantukin nihin kan dohthlennak i aa rak thawk ka lio hrawnghrang ah khan mi zeimaw chimmi bia a rak ummi cu zei si kan ti si hi ral hi kan tei ko lai timi biachimnak kha tampi a rak um i mi zeimaw nih an chim ve mi cu zeitindah ralkap pakhat vai ah nan tei khawh lai, ralkap pakhat tei khawh dingmi vai ah si kho lo ti hna zong kha, rampi ralkap pakhat tei khawh dingmi si kho lo ti hna zong kha a rak chimmi tampi an um ti zong kha nan hmuh theih ciami si. Kha cu ti si ahcun atu kum thum chungah kar kan hlang cang i zeibantuk dirhmun dah kan dir ti nan zapi nan theih dih. Ka hin Min Aung Hlaing ralkap cu an alan an thlai, ramkip ah an zaam, cun Thailand te hna zong an zaam, nan theih bantukin India te hna an zaam, Taluk te hna zong an zaam i Bangladesh te hna zong an zaam i cuticun Min Aung Hlaing ralkap atu ahcun zaam lei an panh thluahmah cang ti te zong kha nan vun theihmi si. Khakha an thih bu, an loh bu, an i khawnden bu, harnak an tuar bu khan cuticun an zaam cuahmah mi kha si. Cucu zapi nan theih dihmi si. Cu lawng si rih loin tu ah tlangpin Yakhai nih rianṭuannak vialte sakhan zeizat dah ting cang timi zong kha nan zapi nan theih dihmi si. Cun Kachin ram Kachin lila zong KIA zong nih zan ti ni hrawng biatak tein a vun cawl tikah sakhan a tingmi lawng te kha pakul leng si cang ti kha an chimmi si. A biapi taktak mi Myitkyina khualipi le mah di cun Phakan te hna zong sipuai lam lei biapi takmi Phakan te hna lei zong kha an lut thluahmah timi zong kha nan theih. Cun Sakai ram chung zong ah kanmah vai tiang Kale lei tiang hna zong kha an rak phan i cuticun Sakai ramṭhen chung vialte hna zong kha ral an tuk cuahmah mi vialte hna zong kha nan hngalh dihmi nan theih dihmi si. Cucaah cun kum thum chung kar kan hlannak ah hin zoh u law a fiang bak ko tiah an ruahmi cu kum thong hnih le kum 20 le kum khat aa rak thawk ka lio hrawng i mi zeimaw nih hi Min Aung Hlaing ralkap kan tei lai lo timi hi tei khawh si ko timi kha hi ralkap kan tei khawh ko timi kan rak i ruahchanmi kha lungdong lo tein kan cawl nan cawl cio. Atu bantuk in tlang kan au hna, tangka hna kan thawh hna, kan mino hna zong nihin ni tiang lungdong lo tein Cucu ral cu nan doh kan mipi hna harsatnak zong nan in i inn le lo hna si zongah siangkainak si zongah CDM tuahnak kan phun tampi rian kan tuan tikah nihin ni kum thum chungah cun Min Aung Hlaing cozah zong kha a cawl lo ti te zong kha nan zapi kan zapi kan theih dih mi si. Hi Hakha CDF zong cu chungah biatak tein rung operation thawngthanhnak kan tuan atu hi vei ah ralkap hi pakul zeimaw khat hnih chungah hin nan theihmi kha si minung 20 leng kha 20 tluk kha tu ah vei ah kahnak in a thimi an si ah cun a tlaih i tlaihmi an si ah CDM a rak tuahmi an si ah khakha nan theih dih le nan hngalh dihmi si. Kanmah Hakha CDF phei zong ah khan rak tar lengmang a si. Cucu vialte cu nan hmuh dihmi si. Cucaah cun Hakha CDF zong atu ah biatak tein timhtuahnak kan nei, rung operation zong thawngthanhnak kan tuah. Cun kan mino hna zong atu ah nan theih bantuk in nifatin te khan ralhram he an i bawh i cuticun um zungzal mi an si. A ruang cu atu ah ralhrang nih atu Min Aung Hlaing nih vansan lung in ralkap vei ah hramhram in luhter ding timi kha sithmu mathan mane ya timi upade kha a chuah i cuticun a tuah i a tuahmi kha zoh u law rampi pakhat nih khuazei America ram in an um zong ah vawleicung ram in an um zong ah nan theih cio mi si. Ram emergency thil a chuah tikah emergency thil a chuah tikah ka hin ram mi minung vialte kum 18 cung cu ralram ah nan kal lai ti bantuk kha cu ho paoh min thut cio si ko. Pa simi paoh nih cun tuah ding mi lawng te si. Sihmanhsehlaw atu Min Aung Hlaing nih tuahmi cu anih cu inn kip ah luh hnawh hna kan tlaih hna lai ti hna pota suai bantuk nawn khan a tuah hna mi vialte zong kha nan theih dih tikah khakha Hakha CDF zong nih hi thil hi na tuah lai lo ti kha ṭha tein cathanh zong an tuah, na tuah kho lo ti zong cathanh an chuah. Cucu bu zong ah khan an tuah chih caah tu Hakha CDF zong nih khan hmaan lak thluahmah mi vialte zong kha nan hngalh dih mi si. Cucaah cun hi kan hmalaknak hi kan pehzulh lai. Rung operation thawngthanhnak kan tuah cang. Cucaah cun ticket vialte rak caw kho ding in pakhatnak ah kar hlan kar kan hlan i cucaah cun kan miphun vialte Hakha CDF a dawmi vialte zong nih khan ticket rak caw cio hrimhrim u. I hi kha ka ticket kha nan rak cawk cio lai. Rungtlang Rungtlang operation ah hin rung operation ah hin kan miphun zapi te i tel khawhnak ding cio ca khan lam kan vun on mi si ca khan kha kha ticket te kha khuazakip ah nan rak in an rak in zawh cio hna lai i rak caw cio cio hrim u ti te zong kha ka hmun ah vun chim ṭhan le vun in nawlpat ṭhan kan duh mi si. I America ram zong nai zan ti ni ah Biden nih min a thut mi nan hmuh lai, 26 million ti ma si. Amah hna zong kha min a thut mi vialte zong kha nan hmuh mi si. Cucaah cun kan dohthlennak hi vawleipi nih an kan dirpi, UN hna zong nih an kan dirpi, cun hi ramkip in kan miphun vialte lungdong lo tein cawl thluahmah ko seh. Min Aung Hlaing hi atu leng in hlah hlan ah ralkap a rak auh hna, ralkap rak lut u tiah sawm peng hna na tein ralkap sawm kha a si khawh ti lo caah atu cu phung a si, ralkap tlak lo ngah lo tiin phung phun khan a kalpi a tuahmi thil si. Mah zong kha kha khaleng khin tuah ding um ti lo ti khan an theih dih mi si ca khan hi karlak te hin kan miphun nih biapi tein kan cawl cio hna le kan tuan cio hna hau timi te zong kha hika hmun te ah khan kan biahramnak lei ah khan vun chimtak ka duh mi si. I zeitindah Min Aung Hlaing nek a kal lai timi kong kha kan thei lo i a fiang pah mi cu vei a ralkap pawl harsa ngai in mi ramdang i an tlik an zam, harsa taktak in an kutke an vei ah nan hmuh ko lai kha, vei manthlak media pawl chimmi an kutke bul hna nan i pua pah bu hna mi ramdang an va pet, ei awk ngei lo hna an va pet, angki bawng bi hruk awk ngei huaha lo hna nizan ti ni Thailand na nai Thailand tadin sa ngan pipi hna nih langhter mi kha nan hmuh dih mi si kha. E minung 60 leng a zam mi hna kha ruat hmanh u law ei awk ngei lo te te an zam hna i ma cu ahcun amah le Min Aung Hlaing le ralkap bawi pawl i an chungkhat cu atu hi vei ah Thailand ah visa ni cawk, visa hna ni cawk, inn hna ni cawk i zeitin tak zeitik dak kan zam lai ti bantuk in atu hi khua hna an khang thi deng bang in an ralkap harsa tuk in an zam lio an nih cu nuam taktak in zeitin dah inn hna i cawk bun cun kal hna cu te hna cun a cawl mi khan si kha nan zapi kan zapi kan theih dih mi si. Min Aung Hlaing nek a kar hlan nak ding lam hi a fiang tuk ca cun kan miphun ning pin kan cawl dih hrimhrim le kan cawlcangh dih hrim zong kha biapi tuk ti te zong kha hika hmun ah kan biahram ah tawi sau nawn te khan vun chim tak ka duh mi si kha. Tuzan ah ka hin share vun kan tuah piak cio u law cu vai ah vai nan peng le tlang le Khrihfabu cio zong khan share te kha vun kan tuah piak u law ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak ka duh mi si i vai ah cuti sia cun ka hin vai kha vai ah kan ralkap lei hin tuzan hi kan sawm mi hi construction lei tlaitu si, construction lei ah tlaitu si. Kan chim cang bantuk khan Hakha CDF hi ral lawng kan tu lo i vai kan tuah chih civilian service pawl, public service pawl kha tha tein kan ran chih dih. Education pingya yi fimcawnnak zong tha tein kar hlan pi si, aucheu yi ṭhithruainak zong anmah le khua khuabawi cio Le cun Hakha CDF fonh in zong in ṭhihruainak zong ṭha tein tuah dih si. Mah dih cun thing le lung thing le lam thing le ram zohkhenhnak zong ṭha tein ser dih le tuah dih si. Mah dih cun palek lei zong law enforcement zong kha ṭha tein tuah dih si. Kan president zong nih a chim cang kha atu tiang khet khet 60 kanmah le kanmah chung hna zong in tu caan ṭha karlak ah hin caan i lak in cheukhat hna cu vai ah i velh ruang ah hei ti i ṭhuat ruang ah hei ti hna le motorcycle fial ruangah mi inn bauh ruangah ti te hna zong kha mah tiang hna zong kha anmah le mah law enforcement zong kha ṭha tein ser si. Hakha peng le ram chung vialte ah law enforcement zong ṭha tein run dih si. Cu lawng si loin construction an ti tuzan hin amah nih bia kan chimh lai Diane tuzan ah kan telpi i ani hi construction lei ah lutlai si engineering a dih mi si ṭha tein Hakha engineering a ṭuan mi si. Cucu zong cu nan theih mi si ani hi vai ah cawlcang ṭha taktak mi si keimah tlun lio zong ah ka hin bia zong kan i ruah i cun ani hi construction lam zeizat dan cawh kan mipi hna umkalnak harnak vialte fur caan ah lam a cim mah vialte hna zong he ṭheng zeitin dah cu khua cu khua vialte lam a pit timi kha amah nih he cuticun a ser i cucu tuzan ah construction lei pawl vialte Hakha peng ram chungah meng zeizat dah kan cawh tangka zat dah Spain kan tuah ti bantuk vialte hna zong kha tuzan ah hin kan chim ding mi si. Amah construction lei lutlai zong kha kan telpi. Chim duhmi cu Hakha CDF cu ral lawng kan tu lo kan mipi Hakha pengtlang vialte minung thong 30 thong 40 leng an um rih. Cu hna caah cun service phun tampi kan tuah chih i cuti cun a kalmi a si. Mah kha vialte kha hika ramdang lei nan tangka thawhmi tete le ramdang lei nan cawlcanghnak le nan peng le nan tlang nan zohkhenh ceunak hna le Hakha sang chung i khuasa mi vialte nan sia a pengkip in nan sia cutu vialte i nan cawlcanghnak thawng khan khakha kal dih mi si ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak kan duh mi si. Cuti sia cun ka hin Diane kha caan kan vun pe ta lai i biahram ah amah nih sehar bia ngaih mi um sia cun biahram ah amah nih vei a vun kan chimh lai cu dih cun ka hin kan vei ah thim dang tete sin khan biaruahnak dang zong kha kan vun pe ṭhan te lai. Tucu Diane nangmah kha vun in sawm tau selaw vei ah na na siarem ning paoh in biahram thawknak vun kan chim piak lo cu dih cun follow up question dang tete zong kha herh ning in khan hal awk um sia cun kan vun hal chap ṭhan kan vun hal chap ṭhan te lai. Nangmah vun in sawm seh. Siseh ka u fiang mau thawng. Fiang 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 tuk. Mm. Eh siseh ka lawm. Eh atu bantuk in Rungtlang au thawng nih siaherhnak nganpi he caan ṭha caan sunglawi nak vun kan pek ve caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hika Rungtlang au thawng kan hruaitu kan u le ṭuanvo ngeitu caan a ka thiahtu nan cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh. Cun in atu ah a rak kan zoh i a rak kan ngaimi kan mipi pawl zong nan cung ah lunglawmhnak tampi ka nei. Rungtlang au thawng hi Hakha CDF kan rianṭuannak le kan cawlcanghnak tete mipi sinah chim awk ṭhami tete i theihter awk ṭhami tete theihternak kan van tuahnak a si bantukin mipi zong nih hi kan page te zong hi tha kan pe u law like share pawl zong kha tampi rak kan tuah piak u ti zong kha van in sawm kan duh hna i Hakha CDF kan rianṭuannak theih nan duh le hngalh nan duh si ahcun hi rungtlang rungtlang au thawng te hi kan live mi paoh hi zoh khawh le ngaih khawh rak kan zuam piak peng u ti zong kha van in sawm kan duh hna. E keimah kong te hi theihter awk a ṭhami hi tlawmpal te theihternak te ka van ngei ve lai i kei hi ka dothlennak min ah Diane ka ti. E hihi ve a cheukhat nih motor ah khin Diane khi um ve ko motor min mana sak ti zong kha a rak kan ti tawn mi khi um e capo pah zong in khin si lo Israel an an bu choh pa min kha ka rak uar e mah ruang khan in Diane ka rak timi kha se timi te zong kha te van in fianter hna ka duh i kei hi hna thong se chau thong hi kum 16 ah khan Bachelor of Engineering a dih mi ka si i ka dih le cangka tein rian tete ka rak ṭuan. Cu tikah atu atu ni caan ah hin cun rian ka ṭuannak hi kum 8 chung a si cang ti khawh si. I Laitlang chungah lam le sul lei he aa pehtlai in kan ṭuanmi a fa bik in a ngan bik tiang hi ka ṭuan bal lomi hi a um lo. Ka ṭuan dihmi ka rak ṭuan cia balmi lawng te khi a si. Cu tikah thong hnih kum le kum 21 zong ah hramhram in uknak an van lak tikah hin kan rawl ka rawl um te kha khui ve in te ka rian chuahtak in hi bantukin Hakha CDF ah kum ve nak zong hi si timi te kha keimah kong tlawmpal te van theihter ta ka duh. Atu hi. Kan company pakhat ah kan tatkhuai pakhat ah tatkhuai lam kan cawh pah cu mah lio si. Cucu rian cu ka zoh lai ka ti ni zan zan lei in khan ka van thawh rian zoh ah ka thaw e lam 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 tan teu lam tan tim ka phak ah khan kan president nih rak ka chawnh i a Rungtlang au thong ah nangmah na thut na thut caan si lai ti kha a rak ka ti tikah khan a hlan zong ah Rungtlang au thong ah hin U Thawng te zong nih rak kan chimh bal i ka caan kha a van remrel kho lengmang lo rian van kal ding si hei ti bantuk kha aa ton lengmang caah khan ka rak ṭhu kho bal lo. A tutan cu zei si poah ah ka caan te hi khual ka tlawn pah si ko nain ka ti i kan ṭat maha zung lai a ṭhatnak tiah ka van ra i hi bantukin Rungtlang au thawng ah ka van tel khawh ve nak a si timi te zong kha ka khual tlawn pah a si bantukin khan data tete zong timhlawmhnak caan te hi ka van nei deuh lo i ka chim khawh zat le ka van rel khawh zat te kha ka van chim ve lai i Keimah tu nih kan rianṭuannak le kan cawlcanghnak tete kha ka van chim lai i cu dih hnu ah nan i fian deuh lomi hal awk ummi tete siseh an hnu tu ah khan kan van peh ṭhan te lai i. E, zeitindah hi department hi rian kan rak ṭuan ning cang si ti si ahcun kan i rak thawk ning cang si ti si ahcun thonghnih kum 21 February ni khat ah khan hramhram in uknak a lak tikah Mipi tampi, mino tampi kan rak chuak i Hakha khuachung ah lam ah kan rak chuak i duhlonak kan rak langhter i sandahpiahnak kan rak tuah. Cucu lawng cu za ti lo caan tlawmpal caan sau lak te duhlonak kan rak langhter dih hnu ah hihi cun a si kho lo hriam tlaih i doh a hau ti khi si tikah hriam rak i tlaih i ramtang rak um kha a si. Cu tikah hriam kan i van tlaih thawk in zeidah si ti si ahcun hriam kan i tlaih thawk in control area tete zong kha kan van nei. I cu tikah Hakha peng cu nan theih bantukin kan control area hi a tam tuk hringhran. Ralhrang an umnak hi cu tu Hakha khuachung lawng khi si cang Hakha peng chung ahcun. Cu tikah hihi kanmah control area chung te ah hin zatlang uknak a um lo si ahcun hihi thil dothlennak hi a kal kho lo ding si. Cu ruangah zatlang uknak hi kan derh a hau tiin khan thonghnih kum 22 thlakuat thla thla ni kua ah khan sakta Hakha Hakha Township People Conference rak tuah a si. Cu conference rak tuahnak in khan in Hakha CDF cu kan control area chungah khan a lam kip in department kha tampi rak ser in khan rian rak tuan si. Fimcawnnak lei si ah ngandamnak lei in si ah cunin Titṭaw kan ti titṭaw lei in si ah cunin IDP lei in si ah khan khati khan rian kha a lamkip in khan ral tuk pah in khan kanmah control area chung te khan uknak rak ser si rak i hruai kha a si. Cu chungah khan lam le sul lei cun ti mei pawl ṭhanchonak rian pawl le inn le lo sakfenh saknak rian pawl hi kan hau tuk hringhran ve ko ti rak si caah khan zei si poah construction department hi derh ko seh tiin khakha conference thawk in khan kanmah hi construction department te hi rak derh a si timi te kha van chim ka duh. I construction department kan van derh i rian kan van ṭuan ahhin region cio in council kha kan ngei. Mi A region ah kan ngei, Zokhua region ah kan nei, Senthang region ah kan rak ngei. Senthang atu cu anmah tein an va dir cang i e Hakha khuachung tiin council kha pali kan i fonh i atu Central Hakha CDF Central Council kan timi kha si. Cucu council pakhat cio in region pakhat cio in khan minung pakhat cio kanmah construction tuan ding khan an rak kan thlah piak i keimah he tel in cun lutla hi panga ne rian ṭha tiin khi tikhin kan rak ṭuan ning cang a si. E kan nih department nih kan i tinh bik mi cu a pakhatnak ah raltuknak lam kan ralkap pawl nih raltuknak kan herhmi lam pawl hi hmaithlak bik in zoh in ṭuan a si. Acun in a pahnihnak ah mipi nih kan zulhmi zalam pawl hi ṭha tein kan va remh khawh lo hmanh ah motor kal kho fangfang tein remh ding tiin khin mah pahnih hi hmuitinh bik in kan ṭuan kan ṭuanmi a si timi te kha van chim ka duh. I kan rianṭuannak ah ka van kal beh cang ko lai i a cheukhat nih an kan hal tawn. A ya dothlennak si raltuk hi hmaithlak in kal ko nga du zeidah lam te hna hi nan cawh timi biahalnak zong hi um tawn. A cu ruangah lam hi zei ruang ah dah kan cawh dothlennak ah hin lam hi zei ruang ah dah kan tuah timi hi keimah nih ka ruah khawhmi a chet panga ti khan point panga ti khan ka vun chim lai. I lam hi raltuknak ah hin kan herh tuk hringhran. A pakhatnak ah raltuknak ah hin kan herh tuk hringhran. A ruang cu Hakha pi hi atu ah Hakha CDF nih hin a kulh bak in kulh cang a si. I kan company pawl kan ṭat khuai nih hin Hakha Hakha khuapi pi hi a kulh bak hin kan kulh i khati khan ṭat khuai tete kha kan i chia hna. I ralhrang kha atu ahcun kaa dang in ralhrang an rak kai kho ti lo. Hakha khuachung i aa erh i aa erhmi, a thuh i aa thupnokmi pawl lawng khi an tang cang. Cu tikah ralhrang hi Hakha khuachung in an chuahnak hmun paoh ah kah le kah le den le thah kha a si. Atu tikah ṭatkhui pakhat le pakhat ralhrang an chuahnak lei ah i bawmh kha a hau cang. I bawmh kha hauh cang tikah ṭatkhui pakhat nih khat le ṭatkhui kha thawng a that nih an rak ratnak khan lam um lo khan cun a ching kawl holh van i hlan pau sel a ching mi tein kan ralkap pawl an phak lo khan cun ral kha kan tei khawh ding kha a si lo. E ral an rak ra cang ti kanmah lei zong kan va kal cang ko nain kha mi kan tling deuh lo hi kan hawi le zong an rak ra an phan kho deuh rih lo rak kan hngak ta rih u va ti awk zong khi a ṭha fawn lo. Cu tikah khan lam lam a ṭhat le lam zalong deuh tein kan van kal khawh ah khan cun cycle in viu rang te khan ral tuknak ah khan kal khawh ding hnga ding kha a si. Cu ruangah a pakhatnak ral tuknak ah hin lam he kan herh tuk hringhran timi te kha van chim ka duh. Na na mui na chim chung te na mui na vun kan langh piak kho le ma? Ani hi a chim kep a mui langh awk tha lai lo ti kha a hram ah chim cang. Zaangfah tin van ka ruat thiam te u law. Keimah kan rian ṭuan ning kan khual tlawn le kan rian ṭuan ning hoih in khan kan humhimnak ca khan tlawmpal te a safe deuh lo ca khan ti ka mui te kha cu ka van langh kho lo i zei kan ti hnga. A ruah zia te ka thiam u law. A rau ti lai lo kan vei cu ka mui hi cu a langhnak caan ṭha kan phan cang ko lai Pathian thawng in a rau ti lai lo e. Kan i lawm. Ka mui tu hi cu ne tu anau pa te hrawng khan rak ruat chung te ko la. E kha lunglawmhnak ka ngei i a pakhatnak ah mah kha ral tuknak ah khan lam kha kan herh tuk hringhran mi kha a si. Cun a pahnihnak ah cucu ral kan tuk tik i kan eidin tirawl kan herhmi zenkuan pawl thawk in i chanhnak ah e kawl von hlan ṭhan ko si law ṭhohpuh kan ti lai cu mah ca hin lam he a biapi tuk hringhran mi a si. Ral kan tuk tikah melthal i ken ral va kah sawsawh lawng khi kan mitthlam ah cuang hlah seh ti ka duh. Ral kan tuk tikah hin a hnulei in dirkamh le a hnulei in an herhmi zohkhenh le chanh kha a biapi tuk hringhran mi a si. Cu tikah lam kha zeitluk in dah a biapit. I zenkuan te hna caan ah kan dih tak cang. E kha va pek chanh lio ah nunnak thap in kan i kah cuma lio ah lam hna ṭhat lo si khan zeiti hmanh in caan caan hman tin kan va phan kho lo. Cu tikah khan thilri ṭhatnak hrim ah hin lam he rak biapi tuk hringhran. Acunin kan nan theih kan theih cio bantukin ral tuk ahcun kan ralpa lawng kha va thah i kan ralpa lawng kha va hliam phung a si lo. Kanmah lei zong in aa hliammi tete um phung si, nunnak a pemi um phung si. Acu tikah aa hliammi pawl zong rak phorhnak ding le a himnak tiang i sithlop khawhnak ding ah khan lam le sul ṭha deuh te kan tuah lo si ah khan cunin ral kan tuknak khan a tlamtling khomi si lo. I ka ngaihchia ngaimi pakhat cu atu ah a kan liamtak Hakha CDF kanmah Hakha CDF chungin nunnak a kan pek nunnak a pe cangmi a kan liamtak cangmi hi minung 36 an si i hi chungah hin an i rak khawn ka in hin lam hi ṭha tein rak um seh law phorhnak mizaw phorhnak hi ṭha tein rak um seh law cu an nunnak kan rak khamh khawh manh hna ding kan nau le zong hi an rak um. Mah te hna kan van theih ṭhan ah khin ka lung ah khin ka ngaihchia tuk hringhran. Acu ruang ah khin aa lam hi cu ṭha deuh tein le ral tuknak ah siseh kan ralkap pawl tlunkalnak ca zong ah hin ṭha deuh tein tuah usi timi hi kan rak ti. Cu lam tuah a herhnak a pahnihnak cu a si. Cun lam tuah a herhnak hi a pathumnak hi dothlennak a tuahmi pawl caah hin a si. Cuti ka chim tikah hin atu ah Hakha peng Hakha peng Hakha CDF kan i hruai dan cu mipi ca zongah atu ah U Thawng zong nih van chim cang bantuk in khan mipi ca zongah public service pawl tampi kan tuah. Pinya yin Chiang Mai yin siseh atu construction in siseh tito in siseh kip min kan i hruai tikah khakha rian kan ṭuannak pawl ah khan i Hakha khuachung pal lo in a himnak lam pawl in pengtlang pakhat le pakhat Senthang in mi e in Zokhua in i hlatnak lam vialte kha dothlennak rian kan ṭuan hna nak kan hman dihmi lawngte kha an si. Cucu um lo in cun lam um lo in cun pinya i zong ṭha kho ding si lo, Chiang i zong a ṭha kho ding si lo. Mah vialte kha zeidah kan i hrawm dih sin lam aa hrawm dihmi kha kan si. Cu ruangah lam hi dothlennak a tuahmi kan ca hrimhrim ah hin a biapi tuk. Rian kan ṭuan khawhnak ding hin a biapi tuk. Mipi caah mipi kan kilkamh khawhnak hnga ding caah hin lam hi a biapi tuk. Cucu a pathumnak ah lam kan tuah a herhnak hi a pathumnak khan a si. Cun a palinak ah hin zeidah ha zei zei ruangah dah lam tuah kan herh ti a palinak ah hin uh, kanmah control area i a ummi kan mipi pawl kan mipi pawl an tlunkalnak ca hin a hau tuk hringhranmi kha a si. Atu ah ralhrang pa cu Hakha khuachung ah a erh in a erh i a thuh in thal le phang ngai in aa thup cang i a, a, a rianṭuanmi nan CDM pawl in siseh khualeng ah ahohmanh an chuak ngam ti lo. Khualeng ah an rianṭuannak kha an, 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 an chuak an, an tuah kho ti lo. Cu tikah Hakha CDF Central Council nih hin lam hi rak ṭuan hlah usih law zei bantuk dirhmun dah kan phak lai ti si ahcun hlanlio kan nu le kan pa kan pi le kan pu chan nih Kawl ah an keng bak i facang an rak phorh i ei awk an rak phorh chan khi kan phan dingmi dirhmun kha a si. A ruang cu Laitlang hi thiamsang pawl nih an zohnak ah Chin rampi hi kan fing kan tlang pawl hi tetnuh ṭawng pawl an si. A kum nomi tlang, tlang pawl kha an si. Cu tikah vawlei le sul pawl hi va cawh le va tui tang minung va chunh len hau lo hmanh khin amah te a tolh lengmang mi le a cim lengmang mi kha an si. Cu tikah lam cu fur a von tla, fur von khat von an tla, Yihmiang pawl ṭha tein a um ti lo, ṭuan khawh um ti lo tikah khan in lam kha an rawk i lam kha an beuh dih. Cu tikah kan remh lo si ahcun cycle cycle cu chim lo minung ke kalnak hmanh ah a ṭhat lonak hmun khi a tampi. Cucu pakhat in von chim ka duh i atu kum ah khan fur van dih ka te ah khan mi a peng i atu i ruan le ruadeu karlak khi mah khi khi a cim ciammam i pe zahnih si a cimhnak hmun hi. I Kawl holh in cun lanta peh kan ti lai cu a tuang lam tuang pi kha a tla dih lam hrimhrim hi um lo. Cu tikah khika hlei hrawng i kal a duhmi khuali khuanga khuanu khuapa kan kan nu le kan pa pawl hi zaangfah taktak khi an si. An thilri hi an rak phorh i lam a ngahnak tiang hi cu nin a minhnak hi ke bak in facang siseh ei awk siseh khakha an lut i hmanthlak zong record tampi ka nei. Ba bantuk rian kan ṭuannak kha mu rian kan ṭuannak atu kha pakhat lawng ka van chimmi khi si a tampi Laitlang chung ah hin kha bantuk i lam a pitmi lam a minmi kha mah pawl zong kha atu ahcun a kan van ṭuan i Pathian dawtnak thawngin tlamtling tein kan van ṭuan mipi nih nan kan dirkamh i mipi nih Hakha CDF nan kan dirkamhnak thawngin khan kan van ṭuan i mipi ca mengkhat le falong pathum kan van let mah ka lam hoi hna kha cu kan van let i alan alan u chong ning kan van let i kan van kalter i atu ahcun kan mipi pawl zong zalong tein an tlung kal kho ṭhan i ka chim duhmi cu khakha lam le sul hi remh hlah usih law kan mipi caah zeitluk in dah har cang timi khi ka van chim duhmi a si. Lam a min dih a pit dih raltu mi kanmah dothlennak a tuahmi caah siseh kan mipi caah siseh kalnak ṭhalo khan a um dih cang caah hihi biatak tein kan van ṭuannak lam ṭuan a herhnak i hrimhrim ah zeitluk in dah lam ṭuan hi a herh cang timi kha a palinak ka van chim khawhmi khi siseh law cun a panganak hi dothlennak a tuahmi nan u le nan nau nan fale kan hmanmi seh thilri pawl caah hin a si. A ruang cu lam a chiat ahcun kan cycle le kan motor nih hin a celh bak lo. Seh thilri kan i citmi kan motor le kan cycle cu chim lo minung hmanh nih hin kan celh lo. Kan keng zong hi fak dih. Khi bantuk tiang khin si hika ah a rak hika kan u le a kan ṭhutpi mi cu a kan tlawng bal mi lawng te khan an si i nan rak tlun lio khan nan theih ko lai. Nan rak tlun lio tu khi cu tlawmpal a ṭhat lio ling hmanh khi a si va ti khawh khi si. Khakha lam kha zeitluk dah a chiat i kan i rak rian ka rak pek ka ti vei ah meeting tuah zung ka rak kal ah hin ka mitthlam ah cuang peng mah kha lio ti kha kan rak kal le Thozau ti khi rak si an nal tuk a cet tuk ah hin kan kal i kan cycle he kan ratnak le hi kan hoih lengmang. Kan hmailei kal dingmi he kan hnulei kan hoih lengmang. Kan tluk le kan tlak tu khi va chim hau lo. Kan cycle nih a celh awk khi ṭha lo. Mah cu kan tho lai kan cycle kan thawh lai kan ti ahcun kanmah minung lila hmanh cu a dirnak ṭha lo in kan tolh. Mah tluk khin a nal. E mah lio hoi hna cun ka ruahmi cu ah facang ci kan u silo fe facang tu usilo mah hmanh cu facang hmanh a voi manh men lai ti khin ka ruah mah tluk cun a rak cet mah tluk cun a rak chia. A si hoi i kan von luan kan kal le lam lam cheukhat ahcun lam ṭuangpi ah khin vei bantuk khin nga kan bantuk khin nga zuatnak an cawhmi bantuk khin ti ci i dil hoi hna kaw nga he thlah usila ei ei khim cun chuak manh lai ti awk in Mah bantuk dirhmun te hna cu rak si. I a leng i chuak in rian kan ṭuan khawh ti lo tikah ralhrang zong nih a ṭuan khawh ti lo tikah hin kan lam le kan sul hi kanmah tein Hakha DF Central Council nih kan tuah lo si ahcun zeitik zeitik hmanh in dothlennak zong kan awng men ding a si lo. Acu ruangah kan tuahmi khi si. Cunin kan cycle le kan motor cu atu ah Central Finance Secretary nih hin a theih lai kan u kan upa nih a theih lai i ṭatkhuai kan ṭatkhuai in siseh kan brigade in siseh council in siseh kan hmanmi kan motor le kan seh thilri pawl remhnak ah hin budget hi a dih taktak si. Remh lo awk nih le ṭha lo. Khualtlun lo awk i um awk nih le a ṭha lo. Ral tuk lo awk nih le ṭha lo. Kan tlung kan kal tikah kan cycle kan motor nih lam a ṭhat lo tikah cun a celh bak lo kha si. Voikhat khual kan tlawn ah kan cycle remh hau cang, kan motor remh hau cang. Ma cu punghman bak si. Kan lam le kan sul a chiat tuk ruangah zeitluk dah phaisa zong a dih, zeitluk dah kan ralkap pawl zong kan dothlennak a tuahmi zeitluk dah kan re a theih. Cun seh thilri remhnak zeitluk in dah phaisa kan dih cu ruangah seh thilri le kan hmanmi pawl vialte zoh ah hin lam he a biapi tuk hringhran. Dothlennak hin lam he a biapi tuk ve hringhran. Acu ruangah lam te hna cu nan ṭuan i ral lawng hi tuk ding si ko, ral he i hmai thlak in tuk ding si ko, ral tuk lawng usa pek ding si ko timi te hna an chimmi hi atu hika hmun zong ah vun chim ka duhmi cu lam lo hin cun zeitin dah si khawh lai timi kha cunin dothlennak cu kan tei ding cu a fiang. Ni ni khat cu kan tei ding a fiang i a rauh le tuanh lawng kha si cang ko e. Kan tei te tik zong ah hihi lam le sul kan tuahmi hi item pakhat si kan teinak e a khan kan dah pakhat ah aa tel ve te dingmi dirhmun kha a si. A dang department khi an hau lo le hau rih lo um, um lo a tha a tha rih ko ka ti bia hrim kha si lo dang zong a hau dih asinain dothlennak chungah cun a dang department vialte nak hmanh in lam hi a rak biapi tuk hringhran mi a si timi kha keimah ka hmuh khawh mi a si. Acu ruangah biatak tein hmalak hmalak in CDF Hakha Central Council nih biatak tein kan ṭuannak zong cu a si. E cu vial cu lam zeitluk in dah a biapit le lam hi zeitluk in dah a hauh, zeitluk in dah kan tuah a hau timi kha ka van chim khawhmi siseh law atu ahcun kan ṭuan cia cangmi pawl ti le zeitindah rian kan ṭuan timi kha tlawmpal in ka van chim lai. I rian kan rak rianṭuan kan i thawk ni in hin harnak hi cu a tampi hringhran nan theih bantukin khan lam le sul le construction ṭuan hi zeitluk in dah a dih phaisa budget zeitluk in a dih ti cu chim hau lo khi a si. A hlan i uknak hramhram uknak a lak hlan ah khan diesel pungkhat hi tingkhat le cheu tingkhat le 60 tingkhat le 70 hrawng hi a rak si. Uknak a lak hnu in lam a pih hnu le thawng a chiat hnu in diesel pungkhat ah hin diesel hi a nging lo bik si. A caan ah ting 12 phan, a caan ah ting 10 phan pungkhat ah. Cu tikah zeitluk in dah lamṭuan hi a har. Zeitluk in dah phaisa a dih cang. Cu tikah phaisa ngeih lawng zong a za lo, seh thilri zong a hau ṭhan ṭhiamṭhiam. JCB a hau, backhoe a hau. Kha vialte zong kan neih lo tikah rianṭuan hi a har ngaingai. I atu ka chim lio a si caah ka van pehzulh bih lai i rian kan ṭuannak ah hin khuachung i kan pale tampi nih an kan bawmh. Bawmh kan hau. Bawmh kan hau kan ti kan hal hna tik zongah an si khawh tawk tein an i zuam he an kan support an kan tuahpiak. A man zong phaisa zong kan phal kho rih hna lo. A bat kan bat hna zong an tampi. Cu vialte zong cu an tlamtlinnak a si ahcun an kan ti an kan bawmh i an kan ṭuanpi. Cu zong cu ka bia lam chuak in kan pa le a kan bawmmi rianṭuan kan rianṭuannak ah thazaang a kan chuahpiakmi nan cung ah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Nan fale nih hin nan dawtnak kan philh lo. Construction department nih a kan bawm cangmi le seh a kan hlanmi siseh, phaisa thazaang in siseh, a kan dirkamhmi kan pa le company ngei pawl, kan pa le mirum pawl zong record ṭha tein kan ṭial. Cu ni cu thla cu lam cu kan tuah i cu zat cu dih i ho seh dah kan rak hman i aho nih dah a kan bawmh timi vialte hi construction department record in ṭha tein kan ṭial i vei ah hmanthlak siseh tete ṭha tein kan chiah dih i nan cungah lunglawmhnak ka ngei ti zong kha van chim pehpar in bia pehpar in van chim ka duh i khati khan rian kan ṭuan i Hakha peng chungah hin atu dothlen lio caan a si tikah kanmah department nih i zohkhenhnak a fawi deuh seh ti khin lam kha kan ṭhen, type A, type B, type C ti khin kan ṭhen i kanmah ṭhen ning ti khan ka van chim ko lai. Hakha peng chungah hin main lam kan ti lai, Kawl holh in cun lanmah ci kan ti lai cu lampi hi pali kan nei. Cun khuate lam kan ti, Yuachin Sanlan pawl hi lam 30 le lam riat ah hin kan ṭhen i a zapi te ah hin lam hi lam 40 le lam hnih ah hin kan ṭhen. Lam 40 lam hnih hi Hakha peng i atu kan zulh cuahmah mi lam pawl hin kan tuah i cu lam 40 le lam hnih cu kanmah Hakha CDF Central Council nih hin kanmah tein kan zoh, kanmah tein kan remh i kum thum chungah hin kan remh cangmi a buak tlak hin vun tuak ah meng 300 leng si. Cucu paset ṭhe si lo khi aa pehmi khi si lo, nan mitthlam in vun suan vun sui vun cuanter ding ah khan in Hakha peng chung i kanmah control area ah khan khaka zawn cu min e khaka khua kha cu lam kal kho motor kal kho ti lo e eidin phorhnak ah an har cang e timi khika khua ka le ka le ahcun lam a tlau cang e hei ti bantuk te hna kha a cheukhat cu pe 500 zong va si lai, a cheukhat cu a meng zong in va si, cun a cheukhat cu pe 300 hrawng pe 100 hrawng tiin khan seh kha kan thlah i khati kan ṭuannak vialte kha a buak tlak in kan van tuak mi kha si meng 300 le meng 40 ah hin e khatin lam a rawk mi lam a cim mi kan thai mi kan ṭuan mi hi meng 300 le meng 40 hrawng a si cang i hi tikah kan thai mi kan ṭuan mi khi tikah nan mitthlam ah cuang sual lai ti ka ruah mi cu khi ṭhapi va thai va ṭuan khi si lo. Kan i dothlennak ca lio a si tikah zeitluk in dah kan tet khawh lai tiin khan motor kal kho fang tachawng thu kan ti lai kawl holh in cun tachawng thu fang i kan cawhmi pawl khan si. E mah pawl kan tuahmi hi tachawng thu in lam kan va thaimi le lam kan remhmi lam kan sersiammi kanmah tein kan zohkhenhmi hi Hakha peng chung ah hin meng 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 300 le meng 40 tluk hrawng hi kan ṭuan cangmi a si kum thum chungah hin. Acunin hika zawn ah atu nai ka chim bangin raltuknak caah hihi cu sitbyu-ha aya zong in a hau tuk hringhran. Hi lam hi lam hi cu tuah lo awk ṭhalo si. Hika lei ah ral an rak kai tik hi lampi ral an kai tikah khaka lei in kan va vel hna lai i kan tukmi kan ralhrang pawl hi tihin kan erh hna lai, hitin kan kulh hna lai caah hi lam hi tuah kan hau timi pawl hi hika ah defense lei a kan hruaitu kan CSC ah kan president si ah kan GST si ah tha tein kan ruah i hihi lam hi cu tuah lo awk tha lo a hau bak an timi raltuknak lam pawl hi lamthar kan cawh i lamthar kan cawh i cucu lamthar kan cawhmi hi Hakha peng chungah kum thum chungah lamthar kan cawhmi hi kan fonh a si ahcun meng 20 le meng meng 20 le meng nga tluk hi a si. Eh, sorry, cu meng 20 le meng nga khan atu i atu i rian zoh ka kal i tu kan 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 va cawh lio mi hi meng hnih tluk a si. Evan fonh si ahcun meng 20 le meng sarih hrawng hi lamthar kan cawh cangmi hi a si. E cucu lamthar kan cawhmi cu raltuknak caah hmaisuang bak in khan kan cawhmi khi a si. I lam onnak te zong khi kan tuah, kan cawlcanghnak hi lumsa seh tiin khan mipi zong nih kan theihpi hna seh ti zong khan lam onnak te zong kan tuah i cu zong ah ka chimmi cu hihi lam kan cawhmi hi ṭhanchonak caah kan tuahmi si hrimhrim lo. Kanmah Hakha CDF nih hin cun dothlennak dothlennak lio caan a si caah ṭhanchonak rian hi kan ṭuan kho lo. Asinain hi lam hi zei ruang ah dah phaisa tam tuk dih in Zei ruangah dah hi lam hi kan cawh ti si ahcun ral tuknak, ral kan teinak ding lam ah kan cawhmi a si bantukin Pathian sinah thla kan campi u, hi lam hi Pathian sinah pekchanhnak kan tuahpi u tiah cu bia zong cu kan chim lengmang mi a si. I hihi meng 20 le meng sarih, meng 20 le meng sarih tluk lamthar kan cawh cangmi hi a ne ra lo, a tam taktak mi khi a si timi kha mu. I atu ahcun mipi nih nan kan dirkamh i nan kan ṭanpinak thawngin Hakha peng chung ral kan tuknak ding ah hin cun lam le sul lei hi cu kan kan i lim pah cang ti awk khi a si. A zapi cu si rih lo e. Atu ah hi bantukin rung operation zong kan van ti i ticket zong kan zuar, Rungtlang au thawng zong ah atu zong ah ticket tete kan zuar i bawmh kan halmi vialte zong hi mipi zong nih thazaang rak cuah chin hram u law. I hi lam hi lam kan tuahmi hi ral kan tuknak ding ah hin atu ah hin Hakha pi kan namnak ding ah hin 75% hrawng hi cu ready kan si cang. Kan tlamtling cang ti cu ka chim ngam rih lo. Asinain tampi kan i tuah cang. Khoika khoika in dah Hakha hi kan luh lai i khoika in dah kan tuk lai timi zong hi lam hi tampi kan sersiam cuahmah lio si. A zapi cu kan i lim rih lo. A zapi cu kan i lim rih lo natein 75% hrawng cu ready kan si cang. E ti zong kha van chim ka duh i atu bantuk in hin kannih department zong hi dothlennak ah ral kan teinak ah kan si kho tawk in a biapitnak a biapit tuk zia kha kan i fian ve ruangah kan cawlcang i kan dirmi a si timi zong kha van chim ka duh i mipi hna zong nih Hakha CDF hi a dang department le ral kan tuknak kong kha cu keimah ka rian si lo caah tam ka chim ti lai lo i keimah department in kanmah department in construction department in zeitluk in dah rian kan ṭuan timi hi hika zawn ah kan mipi zong hna zong nih kan theihpi u law thazaang kan pe chinchin u. Nan kan dirpi lo ahcun a si kho lo hi. I pine pine myu simi pi tu hin Hakha CDF nih cun kan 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 dirpi mi kha a si. Acu ruang ah zeitluk in dah phaisa thazaang zong a herh, dirkamh zong a herh ti zong kha mipi nih nan theih i lam le sul lei kong in siseh atu ah ka van chim cang bantuk in zeitluk in dah kan ṭuan hi zong hi thazaang kan chuahpi hram u law kan theihpi hram u ti kha cu vial cu thawng ka van chim khawhmi siseh law cunin biahalnak tete siseh theih nan i van fian deuh lomi tete zong kha van hal le cun van leh ṭhan khawh kha si te lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Ṭha tak si. Diane kan i lawm tuk tu kha voikhat cung bik pa kha tlawmpal emergency rian dang a vun ngei i tlawmpal ah a rak luh khawh si le a rak kan luh pi ṭhan te lai. Rian nan rak ṭuanmi hi a tlawm te hrimhrim lo. Vai ah ral tuk lawng si loin ocheu i le he zei he cun atu kan chim lengmang tu in construction lei zong cu tlamtling tein na vun chimmi cun nan pawcawmnak bak kha nan kaltak ve i Min Aung Hlaing cozah duh lo ruangah hi bantukin ramtang ah dawr in duhtawk in a ṭhu dir kho vemi nan si ko bu ah khualram miphun dawtnak he vai ah nan pum nan caan nan i pe. Cun atu ah zeiti zong ah lam le sul cu a herh tukmi si tiah department kha dang tein vun ser in nanmah nih nan cawlcanghmi pawl na vun chim tiah khan lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan tampi ah Rungtlang au thawng he bia kan chim Hakha cun kanmah kan ti tawnmi he phun dangdang ah nan ruat lo ti kha biahram domh in kan chim lengmang mi kha si. Rungtlang au thawng cu CDF Sport Team of North America nih a sermi si ti kha kan chim lengmang cang i kan nih Hakha cu silole atu ah Diane hi Construction Department kan ti le cu amah hi lutlai pakhat a si. Kan department a ti tawn tiah khan construction kong kha lam le sul kong le lam herhnak kong le kan department nih cun kan tuah timi kong kha a chimmi kha nan vun theihthiam khawhnak ding khan mah ti kha tlawmpal ka vun nolh i caan tampi ah kan rak chim theo lengmang bantukin zeidah an tuah. Hakha cu Hakha CDF cu khualipi kan si an ti ṭung i CDF cu vialte zeidah an tuah timi kha ral lawng kan tu lo ee. Tihin department dangdang tete cio in Pingyaya department siseh cun education department cun construction department ti bantuk cun police department ti khan a phunphun khan i ṭhen i anmah le an department cio khan an si khawhmi an rian cio kha tlamtling tein a si khawh chungin ṭuan an i zuam timi te kha a vun chimmi kha si timi te kha mipi sinah a karlak i a karlak thla a ngaimi pawl nih khan a dangdang hoi khan an vun ruah sual lonak ding khan ma cu te cu ka vun i nolh ta duh i Diane na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tu zong kha khual lam ah kum lio si nain na vun timi kha kan i lawm taktak si. Khual lam um bu zong khan a si khawh chungin ka hin ramdang in a zohmi ca siseh cun ramchung zong hi Hakha Rungtlang au thawng cu Hakha ca kan au Hakha peng ca au a si bantuk Hakha hrimhrim nih a kan zohmi hi a ca hun ah 70 75% bak an si. I Hakha khua atu i Laitlang Hakha ca zong khan biacah na duhmi tete zong na kan cah ti le cun ka hin mipi ramleng i supporter zong bia ka ruah hna hrimhrim a hau timi lungthin he naa manh lo tuk caan karlak tian a vun tanhmi kha na cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha keimah pumpak in vun i tanh ta duak ṭhan ka vun duh i biahalnak kha ting taktak na vun chim i biahalnak hmanh i kei na cu a vun chim a vun hal awk zong ka vun thei sasai lo i Henry sinah ka vun kuat lai i oh sorry Henry sinah ka vun kuat hlan deuh te ah ka hin tuzan zong ah a khua cio a khua cio ah le Khrihfabu cio hna zong ah zeitilai rung operation caah tin lucky ticket lucky draw ticket kan ti lai cu kha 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 kan rak in zor cio hna i nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Ṭuanvo an kan lakpiaktu zong nan cungah kan i lawm i nan min hlang in kan chim ti lai lo. Ka hin kanmah kan i dah zongah mi tlawmte kan si nain 150 kha an rak kan kuat ve. Kha zong kha a khua kip zongah rak phawt a si. He tiah rung operation ca cun ka min kaa tel hau timi thinlung ruahnak he a zuartu zong nih siseh, a cawtu zong nih ram le miphun cun Hakha dawtnak thinlung he ṭan la in nan rak kan cawk cio ca nan cung kan i lawm i cun hmai zarh zarh tani khi on sang lai. I atu cu kan ticket hi kan sale thluahmah cang i vai ah discount kan chiah cang. Ticket pahnih ah zakhat cang lai. I pathum ah cun 150 si lai i pakhat ah 50 si lai. I ha tiah kan zel number kan tial ko kan hmai tiah vun banh mi ah hin vun kan kua law ticket ca nan ti sila ticket ca ti bantuk tete khan nanmah nih nan ti khawhnak cio tein khan Hakha CDF a cheu hna cu tahchunhnak kan hnulei ah kan kan naupa ka ti lai ma kan nau deuh si ko lai dah Biak Lian hoi hna ka cu an ni hoi hna ka cu ticket thongkhat man ka cawk cang i hi cu CDF ca ti khan tatat ti khan ticket ca ti lo zong khan ticket nan cawk cang zongah Hakha CDF ca ti khan 50 100 Rungtlang operation ca tiah 100 200 thongkhat ti a tam lei paoh kha cu kan ngaihchia le lo i ram ca khan a herhnak kha tampi um ca khan kha kan zel number khan rak rawn khawh rak zuam u law cun nan khua cio pumpak cio in nan cawk rih lo nan tin ve rih lo a si ahcun tunai zongah online khan nan vun ṭial i personal text message te zong vun kan kua u law zel number khan vun ṭheh u law mah khan ticket pakhat nan vun ti paoh ah khan cun ticket pakhat nan ti lai i mah kha nanmah zel zawn te ah khan rak kuat khawh le ticket zong rak in kuat khawh zong kan vun zuam hna lai timi te kha vun chim ta duak ka duh i Henry he nang cu Laitlang zong siakhe chuk le cho dothlennak thok hnu in a kan phak a va phanmi Hakha dawt ruangah ram dawt ruangah a lut chuak peng na si Dayan zong hi nan i tong bal cheu le dah ka ti e nan i ton bal lo zong hmanh ah khan a aw na theih khan na vun theih pah lai e biahal awk zong tampi na neih cheu lai e biahal na duhmi si ahcun nangmah zong nih a karlak vun tan na duhmi te kha vun tan duak ding in nangmah caan ka vun pek Henry nangmah sinah. Se caan na vun kan pek alawm vei kha Hakha CDF ca ka sinah phaisa rak pe cangmi hna kha hika zawn in zapi sinah thawngthanh ka vun in duh hna i New York in kan rak thawk le New York ah Pu Tawk Cem Ṭial Cung Thang a pa sinah nan rak pekmi kha 700 tling tein rak hmuh. Mah cucun Charlotte, North Carolina khan Pu Thang Cin, Pu Hre Hmung, Pu Tawk Kam, Pi Cer Sung, Diana Zing, Pu Ko Tawng, Pu Lian Cung, Pu Thang Bik, Pu Ral Khar, Hillary Hlei kha zanga a zapi te khan zanga na rak kan kuatmi kha tlamtling tein kan rak hmuh timi kha ka zawn hin thawngthanh kan vun duh. Cun ka zawn ah hin Sui Bik nih 50 ticket man a kan pek cang. Pu Pa Hmung nu zakhat, Cung Lian nu 50, Peng Hnin Thang 50, Cungpi zakhat Hakha khuahlun, Chumpi 50, Bawi Bik pa Ruan zakhat, Sui Ngun Thluai Ṭhaksat Dallas 50, Hram Hu Ṭhaksat Dallas zakhat, Van Bawi Hmung pa hika Illinois 50, An Hniang Virginia 50, makha ka sinah nan rak kuatmi si. Cun Pastor Siani Ceu te khua Khrihfabu khan zanga kan hnulei nan rak ronmi kan hmuh. Cun uh, Pastor Charlie te bu in Angun pa Dura kan ti mu. Amah kha thongkhat le zahnih le 50 tuzan ah rak kan kuatmi tlamtling te kan hmuh. Cun Colorado in tunai te khan nupi kan ngeih tak cang nupi ngeih hlan kha cu saupi tangval nan selo thongkhat le zanga a kan kuatmi tlamtling te kan hmuh. Pu Ram Hnin zariat khe cun nan rak khe cun nan rak pek dih cang. Ka sin phan deuh rih lo. Ka va la va lak caan ka ngei rih lo. Mah cun Michigan in Angun pa kan ti ko lai min kha langhter awk ṭhat lo caah zanga rak kan kuatmi tlamtling tein kan hmuh i mah vial kha tuzan cu update ding siseh law atu cu pukep kha chim na duhmi um cun van chim ta law hal ding chim ding um sila ka rak i tenh ta ṭhan te lai David zong kha na van kan telpi kho i tampi kan i lawm. Tu tuzan hi a dongh lei tu ah ka chuah lai ah a tawite ka vun chim te lai i lawmhnak bia tuzan a rak lutmi kan ralbawi le si hna seh ka i um ṭhumi nan cungah kan i lawm tuk ti te lawng kha vun chim ka duh i ka hin kan hlasa David Thang zong a rak lut kho cang i kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Mah te lawng kha siseh tuzan cu a hnu tu ah ka ngol lai ah tawite ka vun chim te lai ka lawm Henry. Siseh, cuti si ahcun tuzan cu hika hin kan ralkap lamlei bawi Diane ṭhut lio an nih han lai ṭhat lio te hin anmah tu hi caan tampin pe rih ko hna usih law kannih kha cu kan rak chim lengmang ko i mipi zong nih khan kan ralkap hna an cawlcangh ning kha ngaih nan duh lai caah hika hin Salai David nih hla vun sak lai dih le cangka tein Diane sin ah kan kal ṭhan colh te lai tampi kan i lawm. Siseh U Henry, cung lunglawmhnak tampi ka nei. Tu lio hi personal thil ruangah ka buai pah le ka van ṭhu kho pah lo le ruah zia ka thiam u tiah zaangfah kan nawl hna. Peter Thangtu RO timi thangṭhatnak le thiang si lai. Maw ka pa, na Bible thiang nih thlarau ngei lomi cu Pathian fa an si lai lo tiin a ti. Kan ram le kan miphun ning in cu thlarau cu kan herh. Kan di ko ni thlarau thiang him kan pe ko. O Jerusalem zankim khuamawti a khuang i Peter ṭhangtu aro kan ram ah hong khuang ṭhan ko law thlarau ṭhatnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Kanan khua nupi ṭhitnak ah khua ruah na langhter santlai lo. Ti kha mitsur zu ah na ser. Santlai lo mi hna nunnak hi khuaruahhar in kan thleng. A thlummi thlarau mitsur zu si ding in. Maw Jerusalem zatim khuamawt i a khuang i Peter changtu Aaron kan ram ah hong khuang ṭhan ko law thlarau ṭhanghnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Amen. Hallelujah. Rul cukpa tuar in dam lomi Israel miphun dih hna an damnak Moses dar hul aw kan ram ah Satan cuk hmai in dam lomi nunnak damnak caah a thar in hong si ṭhan law kan damter ko. Maw Jerusalem zanṭim khuamawt i a khuang i Peter changtu Aaron kan ram ah hong khuang ṭhan ko law thlarau ṭhatnak kan pe. Kan ram nih Thlarau Thianghlim nang an herh ko. Kan ram nih Thlarau Thianghlim nang an herh ko. Bawipa nih sunparnak co seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tunai kha chikkhat te line vun ṭhit pah rua David khan line ṭha ko te. Se line hi chia pah rua. Line ṭhit caan khan vun kan ngai thiam law kan ngaitu pawl zong kha. Caan ṭha caan sunglawi he Hakha lei Kawlram lei in bia an rak chimmi tete ngeih he kannih ca cun caan ṭha caan sunglawi theih duhmi ngeih duhmi lawng te kan si tikah khan kanmah lei biahal biachimnak tu zan caan ah Dayan tu he tam deuh bia chim selaw ka duh hal ding chim ding um sila a donghnak lei ah caan hoi hna um ahcun kan rak tenh pah te lai. Atu cu Dayan kha caan vun pe lalo rih ko selaw amah nih herh timi vun pe ṭhan lalo rih ko seh tampi kan i lawm. Seh caan na vun kan pek ṭhan i lunglawmhnak tampi ka nei. I kan rianṭuan ning cu a tlang a tlangpi in cun khati khan ka vun chim dih cang ko ti. I hika hin kanmah control area ummi kan nu kan pa zong vun in sawm kan duhmi hna cu kan si khawh tawk in cun kan i zuam sek ko. I lam le sul zong a lam kip in siseh mipi ca hin ṭhathnem kan i zuam i kan i zuam sek ko. Asinain kan mipi hna zong nih kan bawm hram u ti khi van in sawm kan duh hna. Cucu zei si ti si ahcun lam cu a meng in a kal tikah aa hlat tuk kan zung in khin kaa khat a va rawhnak te minung i van ṭuan awk te a fawi te ko mi khi khuanu khuapa nih hi cu an rak tuah te ko lai timi lungput in khin kan zoh peng si ah khin cun kan ram ca khin zei kan ti lai rianṭuantu ca khin har ngaingai. Seh zong kan chanbau ve. Cu tikah khuanu khuapa nih khakha tuah fawimi tete kha cu tlangrian zong in siseh nanmah nih rak kan tuahpiak pah u ti khi sawm zong khi kan duh hna. E nan tuah lo ka tinak si lo. A zaceu cu tampi nan kan tuahpiak nain a bik in kan hmanmi lam dothlennak kan zulh bikmi lam pawl hi an um hna. Cu pawl hna khi cu khuanu khuapa nih hi cu kan fale an tlunkalnak si tiin A tlawmpal te a va rawh zong ah khin nanmah nih tlawmpal te kal nuam deuh lonak pawl zong khi rak kan ṭuan piak u law zaanghlei kan cawi piak u law minung pahnih nih pohpia pakhat pahnih te khi von i ken in va kal le kha luti pelh tuknak zawn te hi ti luti van sial piak cun hika zawn hlei te hi dang ai a kiak tuk cang e van ti thing pakhat hnih te van sa i van denh piak hei ti bantuk te hna khi hika kan control area ummi nupa hna siseh van kan bawm ṭhan hram rih u law zaanghlei kan cawi piak u ti kha van chim ka duhmi si i kan rian le department kong cu ma cu zat cu ka chim khawhmi cu vun siseh law atu cu keimah nih ka sia ka herhmi ka lung ummi te kha ka chim khawh tawk ka fian tawk ka chim khawh tawk te kha tlawmpal te ka siaherhmi kha ka van chim chih lai i Kaa chawh le kan umkal hna zong hin kan nau le bia kan i ruah zong ah hin ka hal tawnmi hna cu ka nau dothlennak hi zeitindah nang na lungput si zeidah na ruah zei zei hi dah na lungput si tiah ka hal hna tikah ah chan sorry hihi cu a dongh tiang pau dothlennak kan tei tiang kan i pe lai timi hi an lungput dih cu si kan lungput dih cu si kan i seh chih ciomi cu a si. Pau dothlennak kan von ti tikah hin pau dothlennak cu mipi dothlennak si. Mipi vialte nih kan i tel kan i bawm i mipi dothlennak si. Cucaah atu ah a rak kan ngaimi a kan zohmi siseh nanmah zong nih van ruat ve u ti ka duhmi cu cucu pau dothlennak cu kan tei tiang kan i tel lai kan ti. Cucu kan zeitik khi dah kan nih nih kan tei kan ti te lai timi khi i hal hna usih. Kan tei tiang kan i pe lai kan ti. Sicun kan tei timi cu zei khi dah zei zeitluk tiang khi dah si ti hi ka nau le zong cu ka hal hna. Atu zong ah a kan zohmi mipi zong kanmah cio khi hal hna usih law pau dothlennak kan tei kan ti hi zei zei bantuk dirhmun kan phak khin dah kan tei tiah kan ti lai timi khi ka von hal hna tikah khin in pahnih hrawng lawng hi a chuak. Pakhat cu atu kan dohmi Min Aung Hlaing ralhrang pawl kan thah dih hna lai i timi hi si. Kan thah dih hna khi kan tei si ko ti khi si. Cun pakhat cu atu ralhrang Min Aung Hlaing ralhrang sinah rianṭuanmi uknak vialte hi kan thlak lai i kanmah tein kan i uk lai. Ma cucu kan teimi cu si ko. Pau dothlennak kan tei kan timi cu ma cu si ko ti hi nan ka leh tawnmi hi si. Cu tikah hihi ka dirhmun ah hin teinak a hmumi dothlennak timi hi atu ah hin van chim ka duh i i teinak a hmumi dothlennak ahcun sinthum in um. Pakhatnak cu chain regime ti Mirang holh in cun e kan uktu cozah thlen cozah thlak. Cun a pahnihnak ahcun zei si ti si ahcun chain system kan i ukhruainak kan system pi hi thlen hau. Teinak a hmumi dothlennak ahcun cun a pathumnak ah chain behavior ti khi si i kan nun can ziaza tiang kan thlen a hau. Cu pathum cu kan tlinh lawngah teinak a hmumi dothlennak pau dothlennak kan tei kan timi cu cu pathum kan tlinh khawh lawng ahcun pau dothlennak kan tei ti khawh a si. Atu ruangah atu ah hin ral tuk lawng si loin kan system pi zong he kan i zuam. Chinland Council in siah myone vialte in siah federal mah tin khuakhan lairel khawhnak kan duhmi hi kal khawhnak ding ah kan system thlen khawhnak ding zong kan i zuam cuahmah lio mi hi a si. I cu tikah hika zawn te ah hin tlawmpal te Kawlram chung ummi kan si caah Kawlram tuanbia hi van zoh ti ta hna usih law ti ka duhmi cu a hlan ah Pathama Myanmar Naingan cu a voikhatnak Kawlram cu siangpahrang sanit in khan i hruai khi si. I Bayin sanit an timi atu ah siangpahrang nih cun ukhruainak ah zulhphung zong a ngei lo, phungphai ukhruai dan zong a ngei lo. Amah duhmi paoh kha tuah ko. Kal u ti ahcun kal si ko, ṭhu ti cun ṭhu, diar u ti cun diar kha si ko. A zei bantuk phungphai le zei bantuk hmanh nih khan zeihmanh kha khiah rikhiah khawhmi kha an nei lo. Amah nawl kha si dih. Cu ruangah Kawl holh in an chim ah a fiang ngaimi cu zeitin dah si ti si ahcun tat u sanpai pari tari san hit ti kha si i tat u sanpai ti kha si i kan nunnak hmanh a ngaih tiah kan ti ko ahcun zeidah chim hau ti kan nunnak hmanh a ngaih kan ti ko si ahcun kan ngeihmi suingun chawva Kan vawlei kan tiram vialte kha lulu amah ta kha si dih cang ko. Amah nawl. Mati khan aa ukhruaimi kan rak si. Pathama Myanmar nangain do lio a voi khatnak ukhruainak lio ah hin. Acunin Dutiya Myanmar nangain do kan ti i atu ah Mirang an rak lut i Kungbawng khet i kan siangpahrang Tibaw min cu an rak kalpi. I Kawlram cu Kuluni in an kan uk Mirang nih. I miphun dang sal ah kan tang hoi. A fawinak chim in cun miphun dang sal ah kan tang hoi i sal veve ṭhiam kan si. Siangpahrang sal kan rak si. Voi khatnak ah voi hnihnak ah miphun dang sal ṭhiam kan rak si. Khati khan in van kal tikah Mirang nih kum za leng van kan uk tikah Bucha Aung San nih a kan hruai i Chin, Kachin, Shan, Bama hmunkhat te ah lutlai kan la ṭi lai tiah rak kan sawm i khati khan dothlennak khan rak tuah ve i rawlhai an rak tuah i thongkhat zakua 40 kum sarih ah khan Bucha Aung San hruainak in lutlai kan ngah va ti ko usih. Kan bia sau tuk lai caah khan tlawmpal te ka chim duhmi te kha a rannak tu khan van chim kho ka zuam lai i i hi tikah hin Lutlai kan rak lak hlan ah hin Bucho Aung San nih hin Tatiya Myanmar Nangain Do kan timi a voi thumnak Kawlrampi hi zeitindah kan i ṭhithruai lai timi hi a rak ruah tuk hmasa an rak ruah tuk i cu ruangah a voi thumnak Tatiya Myanmar Nangain Do cu phuaisi pung ṭha tein a ngeimi cun democracy ṭha democracy tein aa hruaimi ṭha tein ṭhithruainak um seh a rak ti i parliament zong a rak phuai hruaitu zong an i thim i Cun in mu mu zong phungphai zong ṭha tein a rak suai. Democracy ram kan kal lai timi pawl zulhphung zong ṭha tein rak suai i khati khan in amah belte cu aa timh ning a phak deuh hlan ah Buche Aung San cu a rak thi. A rak thih hnu in unu unu nih cun a rak kan hruai i mah khakha a thih hlan i an rak suai takmi phuaisi pung che khan in khan a rak hruai i mah lio caan te kha mah lio caan te kha democracy in kan i rak hruai ti khawh si. Kan ram cu rak dai lo ee. Pidun sit cu rak um ṭhiamṭhiam ko. Communist zong ramtang rak um ee an rak tuk i Kawlram cozah zong a rak tla dengdeng Rangkun hrawng tiang lawng khi a rak si. Rangkun cozah ti tiang lawng kha rak phan mi dirhmun kha rak si. Ram cu rak buai ṭhiamṭhiam ko mah lio caan ah a dai cu dai hrimhrim lo. Asinain mah thongkhat Zakua 40 kum sarih lulei kan ngah hnu in atu Ne Win nih uknak hramhram rak rak lak hlan thongkhat zakua 60 kum hnih hlan kum 33 hrawng te hi khakha democracy ten ṭha tein a rak hruaimi kan si ti khawh si. Ram cu a rak dai hrimhrim lo. Asinain kan i hruai ning dan khan democracy kan i rak hruai tinak si ta tiah Myanmar nangan do kha. E thongkhat zakua 60 kum hnih ah khan Ne Win nih hramhram in uknak a van lak tikah uknak a lak tikah zei ah dah a kan kirpi ṭhan ti si ahcun a voikhatnak i tat u san ban bin sin bantuk a simi tapi thong sin tapi thong su tapi thong sin ah khan a kan kalpi ṭhan a kan kalpi ṭhan i a kan kirpi ṭhan kan ti lai cu i saduhthah mi ma ngai do kan ti ma kha khan thongkhat zakua 60 kum hnih lio i uknak hramhram rak lak lio ah hin tuanbia zong a tampi nan theih ko lai. E a fawinak in cun Kawlram hi mah lio a si dong a siam hmanh ah hin minthang rak si. E sizung zong ah siseh, cunin fimcawnnak lei zong ah siseh, sianginn ṭha bik rak umnak Kawlram rak si. Rangoon University ah khin atu Taluk in siseh India tiang in ramdang tiang khi an ra i sianginn an rak kainak hmun Kawlram rak si. Rangoon ah rak si. Ramdang Mizaw vialte zong Mizaw ceihma zong an i rak thlopnak hi Rangoon sizung rak si ti si. E cu lio ah a pipi saya le seih zong Mingladung le seih te pawl hna zong khi a rak um cang i Singapore te hna lut le ye an rak ngah hlan thongka zakua 60 kum li hrawng hin Singapore he lut le ye an rak ngah kha si i mah lut le ye an rak ngah hlan hmanh ah hin i Kawlram hi kan rak rum kan rak ṭhawng bal. Uknak an hramhram an rak lak i thongkhat zakua 60 kum hnih ah hin nangan chia yan pungui he dollar tan hneya hnasa tan kan rak ngei ti si. Cu lio chan i mah zatzat phaisa he an i rami phaisa si lo. Cucu ka vun chim duhmi cu ram cu a rak dai cu si lo asinain democracy phungphai in kan i rak hruai a phungphai sin democracy sin kan i rak hruai lio i kum 33 hrawng ti lawng kan i hruai hmanh ah khan zeitluk in a rak rummi ram dah kan rak si. Ne Win nih khan uknak rak la hlah seh law atu ah kan ram dirhmun khi ka mitthlam khin vun cuan ah khin zeitluk khin dah kan rak ṭhancho cang hnga timi vun ruah ah khin vun tahchunh khawh ding khi a si. Mah pi cu aa lak i Ne Win nih cun hramhram in democracy uknak cu a rak hnon i hramhram uknak lak ṭhan i pari tarit sanhit kan timi ahcun a kan kirpi ṭhan. I sal sal bantuk uknak ralkap nih hruaimi uknak ahcun kan vun kal i vawleicung ram sifak bik kan i chuah ṭhannak zong khi a si. Atu tikah cu kan tuanbia te ka chim duhnak cu zeidah si ti si ahcun mah lio chan ah khan an rak kalpi kho beh lo dothlennak kha a dongh tiang in ti khawh a si. Atu kan dothlennak ah hin tah tuak hna usih law kha bantuk hoi hna in khan atu kan dohmi Min Aung Hlaing ralhrangpi hi a dal khatnak i a ralhrangpi lawng va thah tiang lawng a si sual si ahcun hihi teinak a hmumi dothlennak a si lai lo. Cu ruangah a ralhrang lawng tei si loin a system pi zong kha tei kan hau. A system pi tei lawng si lo zongin kanmah hrimhrim kan behavior kan kan nun can ziaza vialte zong kha i remh kha kan hau. I sal uknak in sau tuk a ukmi Kawlram kan si ti kan lungput ah khan sal lungput kha kan tang peng. E kan mipi pawl hi politic lei zong in siseh fim hi chim hna u ti mipi lawng ah vah i mipi sin lawng ah fim i chen i chim hi hau lo ka ti bia si lo a tha tuk a hmaan tuk hringhran e chimh cu kan hau. Kan cawlcangh ning dothlennak kan tuah ning zong chimh an hau cawnpiak kan hau. Zei ruang ah sal lungput a ngei cangmi kan si caah kan mipi zong i chimh kan hau. Cu ve bantuk in kan ralkap zong hi chimh hrim kan hau. Hihi ka chim lengmang mi si. Kanmah kan ralkap chung lila hi sal lungput kan nei i ana shin pungsan in a ana shin pungsan in kanmah hi kan um ṭhan sual a si ahcun kan dothlennak hi teinak a hmumi dothlennak a si ti lai lo. Acu ruangah kan ralkap hrimhrim pawl sin zong ah kal le sal lungput a ngeimi kha ṭha tein kan i remh cikcek kha hau timi zong hi ka chim lengmang mi kha a si. Ralhrang nih hin zeitindah atu ah khin Min Aung Hlaing nih a ralhrang pawl hi zeitindah a hruhter hna ti si ahcun hika atu ah kan in CR tinṭan kan ti i ral ral ralkap tinṭan hi thlakhat kan i pe Hakha CDF cu CNA hi thlathum hrawng an i pe. Min Aung Hlaing nih cun a ralkap kum 60 hrawng a hruaimi zeitindah a hruhter hna ti si ahcun thi a ronhmi hna si ahcun atu i tat u san pai pre tari sun hit kan timi hi khi an ronh hna cu ralhrang nih hin. I cu ruangah sit tinṭan ralkap tinṭan te hna an i pek i tinṭan sinpuai an tuah lai ah hin zeidah an chim an chimh tak hna ti si ahcun nannih cu ram uknak ding fimnak kan in cawnpiak cang hna tiah an ti hna cu. Nai ngai do ocho me pinya yet timpe lai bi tiah an ti hna. Cu tikah khakha an ti hna tikah ralkap nih cun zeidah an i, an i seh chih tang ti cun aw kanmah hi pei uh, mi midang hi khat loin kanmah hi ram ram uktu pei kan si lai cu ram hruaitu ram uktu pei kan si lai cu timi kha an lungput ah khan an i seh chih cang. Kha tiang in khan thi an ronh hna ralhrang nih hin thi an ronh hna. I cu tikah a thika zawn ah van chim ve ka duhmi cu kanmah lila chung in hin tah hihi uknak pi hi kan duh lo kan duh lo i kan doh a hmaan atu ah mipi vialte kan tho i kan zapi tein hi uknak hi kan doh i a dongh tiang kan doh lo si cun kan kanmah chung in tah kha bantuk i lungput a ngei cia cangmi sal lungput a ngei cia cangmi kan si tikah kanmah hi kan i remh hmasat lo kanmah chung in tah ana sin bantuk kan kai lai lo ti chim khawh si lo cu. Acu ruangah dothlennak hi fak deuh le thuk deuh in kan ruah i kan kalpi a hau. A ralhrang va tuk le a kan uktu va thlak hi cu a pakhatnak lawng si rih. A pahnihnak ah kan system vialte thlen dih hau rih. A pathumnak ah cun kan nuncan kan sining kan ziaza zong tampi kan i remh hau. Cu lawngah teinak a hmumi dothlennak a si lai i kan ram zong vawleicung ram ah ram van hai lo kan ser khawh lai. Cu bantuk lungput le cu bantuk kan dothlennak dongh tiang a pathum ning te kan kalpi khawh i kan tei cikcek a hau timi te hi ka ka se herh bia si seh law cu vial cu kei ka van chim khawh mi si seh law lunglawmhnak tampi ka nei. Uh, Dayan na chimmi an ṭha tuk nan rianṭuannak kong report a tawi fiannak bik in na chimmi lawng si loin nangmah na lungphorh raltei timi hi zeidah si timi na chimmi hrim kha Fiang tuk. A rak ngaimi vialte zong nih nan i fiang tuk lai tiah ruahnak ka ngei. Hika zawn hin keimah le kam chapchih ka van duhmi cu an lam kha kan rak hmuh taktak. Zeitluk in dah ruahsur caan ah nawn cek te hna tam mah lam remh timi khi ralkap min in kan zoh si ahcun ṭualhai lan cawng kan hei ti ko lai natein theih ding ramleng ummi ram chungah chungkhat cingla rualchan unau a ngeimi khua ngeimi ram ngeimi kan si ah kan zapi te ah theih chih theih chih ding ah ka duhmi cu mah lam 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 kan ti lo mi khi kan ralkap ca lawng si lo kan nu le kan pa le lam kal lo kalnak kan u kan nau hna lo kalnak an tiva kalnak ah hman chihmi si. Cucaah cun khi hlei le lam vialte khi hika hin Hakha CDF nih sohlo ye ngeih hna hlah usih law sohlo ye lei rianṭuantu i ngeih hna hlah usih law fur caan ah a tlam hei tlin lai lo ning. Cucaah cun phaisa kan kholh tikah hin mi cheukhat ruahnak cun a ve cunglei rianṭuannak hna nih hin an i rumnak ko lai cu an i miak ko lai cu tiah a ruatmi pakhat hnih zong nan um ko lai ka ti lo nan um zeicah cun keimah pumpak zong a ka ti balmi kha nan um ca khan ti mah te zong kha kha bantuk minung zong kha nan rak um len khawh se lai mi cu cucaah cun hika hin kanmah kan ram chung Lairam chungah nunnak thap bak in Dayan te hna rianṭuanmi ruahsur lak zong na lin lak zong ah rianṭuanmi anmah kutai nan van chim tik anmah nan chim tik khan nan i fiang tuk ko lai cucaah cun ram le miphun ca thawh ko hna usih kan ti lengmang mi hi an zanriah an thai thawh ca lawng sul an ṭuanmi vialte an van chim tik khan zeitluk an dan herh timi kha ni fiang ko lai. Cucaah hika ramleng chuak cangmi zong nih ram ṭha phan cangmi zong nih kan si khawh pin lei tiang khi bawmh kan in hal bak hna lo. Innchungkhar khar a ṭhih ding tiang zong kha bawmh kan in hal hna lo. Kan sian tawk bak kha si ko, nan sian tawk. Na sian tawk na thawh ahcun thawh kho lo ding ramdang pham yang hmanh kan um lo. Cucaah kanmah le kan sian tawk kha thawh bak ko hna sih. Atu ah ral atu ciami khi kan zoh hna lai. India ram ah democracy nih cu ṭha tein hmu cang full in. Mizoram khi zoh hna, cun Naga khi zoh hna, Manipur tu cu atu Kuki le Meitei in va buai mu zohchun awk an tlak rih lo. Hi ka i state ṭha te ngei ve mi Mizo te na khi Pu Lal Deng chan in ral an tuk ruangah tu khin an holh zong an upat, an ca zong an upat, anmah le anmah zong an upat, an i daw zei ruangah harnak an rak ing ṭi. Ral an doh ṭi. Cun Naga zong zoh law tu ah khin Naga phan bal mi nih cun nan hmuh hna lai. Anmah an ram chungah Naga si lo mi nih vawlei cawk ngah lo. Zei ruangah an ram khan siang bak lo nih cu. Kan ram ah hin Naga si lo mi nih vawlei a kan cawk ahcun phungki pra hoi hna an sak sual lai. Muslim biakinn hoi hna an sak sual lai. Hindu temple hoi hna an sak sual lai. Si lo le kanmah vawlei sin ti la an kan cawh dih lai atu Shan ram te hna khi zoh hna law Shan holh zong tlau dih sang cu mu ṭawng chi te hna Lashu te hna khi an Kawl holh mi khi tampi lo na ten Shan holh bak an philh cun fale nih Kawl holh holh ko cu tampi lo bupi khin mah bantuk te hna kha Naga te hna Mizo te hna cun rak fim tuk cang eh an hmuh khawh cia dih cang mah zakhan tu ah khin ral an rak tuk ruangah harnak an ṭi ruangah an lung aa ngitnak an lung aa ngitnak kha a ngan chin a ṭhang chin cun an i dawtnak an ca an biaknak an miphun an upatnak kha ṭhang chin cun ral kan tu ti tikah hin harnak kan in ṭi tikah ramchung rangleng kan lung aa ngitnak kan i dawt chinnak ah cang ko seh timi zong kha chim ka vun duh e cun hika zawn hin kan ram he atu tiang zei ruangah dah ṭhangcho ṭhancho awk tlak kan ṭhancho lo timi kha tu he Min Aung Hlaing ralkap kan thah dih lawng cun teinak cu sing hamo te atu ah Dayan zong nih vun chim man mi sim kha ralkap thah dih lawng khan tei si lai lo kan lungput hrim zong kha rep a herh bak mi se ka zong lungtling bak ma kha atu ah zei ruang dah Khrihfabu te hna ṭhancho tluk in a ṭhan khawh lo kan ram te hna ṭhancho tluk in ṭhan khawh lo ti cun ram hrawktu ahcun Khrihfabu hrawktu community pakhat khat kan tuah tikah hrawktu hi mihrut in si bal lo zuding sai zong si lo mi nih mifim ah ruah ve mi catang zong a ngei ve mi mi hmai zong ah bia chim kho ṭung ve na tein dawtnak ngei lomi ziar a ngeimi pawl cu mi pakhat le pakhat aa rem ciami kha i daw chin hna seh ti si loin pakhat le pakhat karah bia tuah hmangmi kung theih dawh khi kan ngakchit lio cang rak cawnmi kha kung ṭeih ṭat daw me khuai timi cu mi le mi karlak ah remlonak a chuahtertu cenghngia kha bantuk pawl kha Hruaitu ahcun ralrin bak ding a si. Ram hrawktu, miphun hrawktu cu hruaitu lemang ding a si. Atu he kan hruaitu khi ṭhan hna sehla Min Aung Hlaing te hna hi, Tan Shwe te hna hi, Ne Win te hna hi ṭhan hna sehla Kawlram ah zeitluk in dah atu ah Dayan zong nih chim cang Singapore te hna mu Singapore tamara pa tawinak kan chim lai. Kawlram ah cacawn ding in scholar scholar rak sok scholarship rak sok rak hmu lo a lungfak tuk mu. Lungfak tuk in khat khat ah mah Kawlram he ka sin ah kulin rak hlawh te la ti Singapore ah Kawlram mi minung zah dah tu ah kulin hlawh cang. Natural resource tabawa dun thup sin ngei lo. Sinan human resource an ngei. Human resource an ngeih ruangah atu ahcun Singapore cu vawlei cungah ram fim bik, ram rum bik top 10 ah an i tel cang. Zei ruangah an system pi kan thlen. Pingya ye education system thlen, an ram simin sikan an thlen, democracy an hmu, Mirang sin lul an hmuh tikah ṭha tuk sinan kannih Kawlram cu Mirang sin lul ye kan hmu zo lo. Tayinta cungah thleidannak an hei an hei ngeih ning Khrihfabu cungah vai ah Burabata si lomi biaknak cung paoh ah ziar an ngeih ning dawtnak ngei lo ning ruangah atu ah kan ram ah buai dih. Mah hna khi kan soi hngai na na tein kan mah Laimi chung zong hin i zoh hna hmanh usih law mah le chungkhar zong a cawnpiak huam ve lomi mah le Khrihfabu hmanh ṭha te cawnpiak huam lomi te nak ah khin khuahla pipi an kal cawnpiak kan vak mah hna pawl kha ram dawtu zong si lo ram hrawktu bu hrawktu mah pumpak thangṭhatnak kawlmi mah zawn lawng aa ruatmi pawl paohpaoh kha hrawktu an si. Kan hnulei sia ṭuan peng thang zong nih chim cang. Hruaitu ka si ve ti ṭung i zu dingmi amah le mah hmanh a daw kho rih lomi nih ram le miphun ka dawt timi cu ka zum bak hna lo timi kha kha cu atu ah Hakha CDF cu mah fak ah va cang hlah selaw kan in tlawn hna nan nan riahnak nan umthutnak kan rak zoh tikah upat awk nan tlak bak biak zong ṭha te nan ngei hruaitu zong ding lo ei lo te nan um nan zultu te nan upat tuk hna zohchun awk tlak nan si tik hin kan i lawm bak hruaitu si bak hi si ding si hmailei zongah hi bantuk hin hruaitu nan si chung vialte lawng si loin kan ram dothlen a dih hnu zongah tu na chim bantuk in pingyayi system thlen hau ahcun sipuai system kan system pi kha thlen thlen dih hau mi lawng te si tikah khan nanmah nih atu he dingfel tein nan hruai hna bantuk khan a tangmi chung zongah hruai piak khawh vun kan zuam te rih law timi kha ai ka zong hin biacak vun duh hna i atu cu kan host sinah cang vun pek cang lai Pu Za Biak Lian sinah cang vun pek ṭhan cang lai tampi kan i lawm. Siseh Henry kan i lawm. Diane zong na chimmi vai ah a tlamtling tuk kan i lawm tuk. Hiti kanmah nih host nih kan in hal hna ah hin tlamtling tu hin kan in hal kho hna lo ti kan phan caah khan nanmah tu kha nan siaherhmi atu ah dothlennak chung kum thum leng nunnak thap bak in tikhan nan caan le nan ruahnak le nan thinlung nan thazaang vialte nan vun pon ti tikah khan ramleng i kan nih a thu sawh ko mi nih khan nan i tinhmi ning le nanmah nih nan duhmi ning hna kha kan in hal kho hna in nan chim duh vial kha nan chim chim awk hmanh kha chim ding hmanh kan in hal kho hna lo ti phan ruang khan hal lem lo khan nangmah kha ti khan caan kan vun in pekmi kha si ti kha vun chim ta tuah ka duh i ka hin tuzan ah Joshua an ti Cinkhua in dollar 50 ticket ca si theo men lai. Ticket a si cun ticket ca ti kha rak ṭial te u law mah ticket kha rak zoh in khan ticket zong kha kuat khawh kan vun zuam te hna lai. Cun uh, phunchum family sin in khan dollar 200 nan rak rawnmi kan hmuh. I ticket ca a si sile ticket zong kha vun kuat khawh kan vun zuam te hna lai. Cun Sui Thai sin in ticket pakhat dollar 50 kan rak hmuh i makha tawlreltu nih khan ticket tete zong kha an vun in kuat te ko hna lai timi te kha ticket ca i nan vun ṭial a si cun ticket te khan vei zong kha ticket tete zong kha an vun kuat te ko hna lai timi te kha vun chim ta duak ka duh e. Covid dang na hlasakmi hi cu vei ah cua lo hin vun ngaih lengmang hi kan duh ko lai e. Fawinak cu karlak ah Dayan zong kha a ba lai. Cun nangmah kha karlak ah hla fuk khat tein vun kan sak piak ding kan vun sawm lai e. Mah tikhan Dayan sin kan vun kal lai pukep zong kha na vun i manh te si ahcun nang zong caan kan vun pek ṭhan te lai tiah mu. David nangmah caan kan vun pek. Teh biak kai lawm. Pathian kan sin a um cun timi thangṭhatnak le thiang si lai. Minung kan ca i a ṭha bikmi le sunglawi bik cu Pathian kan sin a um hi a si. Miding, mithiang, mifel le Pathian fa kan si khawhnak zong hi Pathian kan chungah um thawngin a si. Pathian kan sin a um cu ho nih dah kan tei lai? Nangmah khamh awkah nan sin ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cun a kamkip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah ka leh hna lai, nan ka chawnh tikah ka leh hna lai, a ti. Pathian biakammi vialte hna lak i a lianngan bik cu kan umpi zungzal lai hi a si. Vawlei miphun dang nakin thleidanmi kan si khawhnak zong hi nangmah kan sin na um thawngin na si. Pathian kan sin na um cu ho nih dah kan tei lai? Nangmah khamh awkah nan sin ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cu a kamkip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah ka leh hna lai, nan ka chawnh tikah ka leh hna lai, a ti. A rian thiang ṭuan in amah thangṭhat le a bia phuan zong hi Pathian kan sin a um thawngin a si. Vawlei miphun vialte le sermi hna sinah thawngṭha chim u. Caan dong tiang nan sin ka um zungzal lai. Pathian kan sin na um cu ho nih dah kan tei lai? Nangmah khamh awkah nan sin ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cun a kamkip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah ka leh hna lai, nan ka chawnh tikah ka leh hna lai, a ti. Nan sin i ka umnak nih cun a kamkip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah ka leh hna lai, nan ka chawnh tikah ka leh hna lai, a ti. Thla nan cam tikah ka leh hna lai, nan ka chawnh tikah ka leh hna lai, a ti. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Amen. Kan i lawm taktak si. Ah, David Ong hi cu thadam ko. Vaya a sang tukmi high pitch pawl zong kha thadam tein zing thawhka ti zong ah na vun sak khawh i na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian hrim nih pahrang a rak in piak ve hrimhrim mi si ko ti te kha a karlak vun langhter ta ka duh i Pathian tu nih na aw zai hmang in amah Pathian ram kauhnak ca le Kawlram miphun ca in hmang chin ko seh ti te kha vun tanh lawk ta ka duh i Diane kha biahalnak tawite lawng si lai i na thiam ning paoh khan let law na chimmi chung kha vun i tel pah nain specific deuh in ṭihcia deuh phun ka ti hnga ma in vun in hal duh dan cu zeidah si ti si ahcun lam he an cawh ciami khi ma nan va remh deuhmi si si lo si le a thar hrimhrim zong nan chunhmi ma cun zei lai Khuami nih an va phak lomi tiang khi man an chunh so le khuami he zong i bawmh in dah nan va chunh ti bantuk kha te comment tete zong khan a cheu na cun ya nan kan cawhpiak bal ṭung lo khuami nih pei kan i chunh ko cu ti bantuk phun hna an vun ṭial pah i a vun ṭial duhmi zong ka vun i fian deuh lo zong si lai i zei si zong khan keimah nih ka vun in hal duh dan cu lam a awn rih lomi te hna ta nan chunhmi ma pakhatnak a pahnihnak ah cun a remh sawn ma nan vun remhmi si cun ta khuami nih an phak lonak ri in khin dah nan va chunh silole khuami he dah nan i bawm nan chunh ti kha simple te si ko mah te kha a leh dan nang nih na siaram ning in vun kan leh ding ka vun sawm ko na thei ko lo ma Diane? Si ka theih ka theih. E ka lawm biahalnak ṭha ngaingai a si. E atunai kan rianṭuan ning kong ka van chim ah khan a buak tlak deuh tein ka van chim tikah khan a van fiang lo deuh mi zong kha si kho i. I hihi kum thum chung hi lam kan remhmi kan ti ah khin hihi pawl hi cu lam a um ciami khi kan va remhmi khi si. A ruang cu lam a um ciami kha fur a tlak bang khan a min ṭhan. A min ṭhan tikah lam kha a pit ṭhan cang. Kha bantuk hmun pawl kha motor kal kho fang tein JCB ṭacawng ṭhu kan ti lai cu motor tlum fang te khin kan va thai kan va remh tawnmi pawl kha mah khakha lam kan remh kan timi cu si lam a um cia si lam aa rak co cia lam rak zulh cia rak hman cia mi kha kan va remh i cucu kan remh mi tete kha a point tete kha cuka cuka zawn ah cun pezat pezat timi te hi kan van fonh tikah meng za thum leng hi kum thum ah kan ṭuan timi kha kan van chim mi kha a si. Acunin atu ah lamthar timi ka van chimmi meng 20 le meng sarih te atu kan cawh liomi cun meng 20 le meng sarih kan timi hi cu lam a um rih lo bakmi kan cawhmi kha si. I hihi lam kan cawhmi hi zei kan ti lai um khuakhat le khuakhat karlak e a va pe a va a va phiat mi zong khi um acun a cheukhat cu khua le khua karlak zong si lomi kanmah dothlennak ca hrimhrim i kan tuahmi lam thar lam a um bak rih lomi lam hrimpi kan phohmi zong kha a um i cu tikah khan lam thar cawhmi meng 20 le meng sarih ka timi ah hin lam a um bak lomi kan cawhmi kha si. Lam a um bak rih lomi maw lam thar bak te kan cawhmi cucu a pe in hin cun pe hra pe 12 kar hrawng khi an si i seh tlum fang te khin kan cawh i cycle cun motor fa zalong deuh tein kan kal khawh nak hnga ding kha kan cawhmi pawl kha an si ti kha van chim ka duh. Acunin hi hi rianṭuannak hi cu tuan deuh zong ah ka van chim cang bantuk khan in a har taktak mi rian si rian ngan taktak si i construction hi cu maw lam rian timi cu a kau tuk hringhran a meng kha a tam tuk cu tikah khukhat le khukhat karlak zong khi cheukhat cu meng hra meng 14 meng nga ti pawl hna khan si tikah kanmah Hakha CDF dirhmun in tlamtlinh dih khawh kha a fawimi rian a si lo. Kanmah Hakha CDF Central Council ti chim loin hlan lio NLD o ka ṭha NLD chan lio hmanh ah khan in an rak tei tuk lomi ram, lam, hi lamrian pawl hi a si cu mu. Phaisa duh tawk i zalong tak i hman khawh lio chan le duh tawk buan ṭhan in aa ngeih hmanh ah khin tlamtling te ṭuan khawhmi kha a si lo. Atu ruangah atu ah hin atu nai comment kong te zong khan na van chim i ku lalpi pa zong nih khan na van chim i I mipi zong nih hin kan rianṭuannak hi a hmu kho lomi zong a um tawn lai. A caan caan an remhmi tete zong um, um khe tawn lai. Sinain atu atu ka van chimmi pawl kha kan zohkhenhnak ah mah vial kan ṭuan khawh timi khi cu kanmah nih kan phak khawh tawk le kan ṭuan khawh tawkmi khi ka chimmi si. Anmah te nih remhmi zong cu um lai. Cunin a lenglei khoika khoika in maw an va bawmh hna i an va remhmi zong cu um lai i Khakha tu ka van chimmi pawl ah khan cun kanmah Hakha CDF Central Council in kan ṭuan khawhmi pawl kha ka van chimmi si. A cunin zeitindah rian kan ṭuan ning cang si ti si ahcun makhakha lam a um ciami lam a um ciami ṭawngpiu ruangah maw lantapeh ruangah maw kan va remhmi pawl kha zeitindah kan remh tawn ti si ahcun khuami diesel i thawh u kan ti hna. Seh he CDF Hakha Central Council nih kan in pek hna lai kan ti i seh hi kanmah nih kan seh kan neihmi te an va rawh an va rawh lo le an ṭhat si ahcun seh hi kan pek hna i diesel an i rawn. Diesel man hi pepa li pepa nga dih si zongah pepa li pepa nga an i rawnmi a um. Cucu lam a um ciami kan remhmi ah hin tam deuh cu mipi thazaang he kan hman ve. Diesel te hna hi kan cawkter ve hna. An cawk ve anmah te lungtho tein thawhmi si maw hramhram e nan cawk la hrim lai va timi khi si lo. Anmah khuami nih ah diesel cu kan i ṭheh lai seh nan kan hlan piak ahcun timi a rat ruangah seh tu hi kan hlan kan piak hna seh tu hi kan pek hna i cuticun diesel an i ṭheh i lam a um cia tu kha cu tikhan kan ṭuan. Acun in lam thar tu hi cu dothlennak ah kanmah nih a herh bak kan ti kan cawhmi si tikah hin dothlen dothlennak lam thar kan cawhmi ah hin cun kan va hal tuk hna lo. Kanmah nih si khawh chung kan ṭuan i kan inn nih phak ti lo kan thazaang nih a phak lo tuk hringhran si le anmah khuami zong nih an thawh ṭhan. Khatin khuami he khan bawm ti khan kan ṭuanmi si. Cun ram atu ah ramleng in a kan zohmi kan kan nu kan nau zong nih ramdang in nan kan kuatmi chungin a Central Council pi nih hi cu EC pi nih cai ye hi cu EC pi nih hi cu hi zat hrawng hi cu lam ca hin hmang ko usih ti bantuk in khin budget tete zong in kan pekmi um. Acun in chim awk a ṭha deuh lomi budget kan hmanmi kan hmuhmi tete zong khan um i tu vial kha ka van fianter khawhmi kha siseh law a tlamtling kho hnga dik maw ku lalpi pa? Siseh a ṭha tuk, a tlamtling tuk. Atu i na vun chimmi kha misau an vun tuahmi si ṭheo lai. A cu an a an vun ngeih manh lomi si zong si kho men i meng 300 leng hna nan vun peh tawn i meng 300 leng hna nan ṭuanmi cu a mak taktak ka ti. Meng 300 cu cozah ṭhat lio kan ti hnga ma cozah kut tang i rian ṭuan lio rak si la ting thong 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 in thong zeizah men ko dah si hnga ka ti keimah ka hei tuak ve dan mu. Ol te bak lo lo rian he dawtnak bak in nan ṭuan fawn te kha vialte kha nan ṭuan chuah khawh tiah keimah nih cun ka ruahmi si. Lam um bak lomi meng 20 le meng nga leng vei nan vun cawh hrimhrim mi zong kha a mak ngaingai mi si vei ah cozah a ṭha uknak lak hlan deuh te kha NLD cozah a si uknak ṭha kan vun ti ko lai cu mah chung hmanh ah khan mah vialte khan ṭuan hama ti khi kei nih a vun ka ruahter ngai e. E ram le miphun dawtnak cu nan rak ngei hrimhrim e. Cun atu ah nan vun chim na vun chim bantuk khan Hakha Council department through in kan ti lai tang i construction department sauhlo department lei in nan vun cawlcanghmi kha a din tuai hrimhrim lo timi te kha vun langhter lo awk highlight ṭhan lo awk ṭha lo e ka vun i lawm tuk timi te kha Diane na cungah Diane na cungah vun chim ta ka duh e e ka hen vaya CNN CEO zong kha vun lut e CCN a e koi chan hna kha Diane he biahal na duh mi hna ma nang na rak luh hin cun vei phun kin ka rel a ci ce Kawlram uknak phun vun chim ahcun vei ah Bawi lianngan a rak phan miphun ka vun ruah ve. CCN chanchan kha naa manh i biahal ding hna na ngeih ahcun vun hal ve ding khan caan tawite ka vun pek ve lai. Dayan hi construction lei Laitlang Hakha CDF i amah a vun kan tlaih piakmi si. Nangmah nih biahal ding na ngeih si le vun hal ding ka vun sawm ta. An ri lei kal hlan ah. Na van ka sawm ca ka lawm e tu cu chikkhat te ni pali panga hmanh ka van thut rih lo caah khan nan bia tu chikkhat ka van ngai ta lai ko. Tu i kan pasal ṭha hna a dangdang hna zong he biaruahnak te ka van ngaih cu ka duh pa ko. Caan na van ka pek ṭhan khawh ah khan cun ka lawm ko hnga. Cu chikkhat te ka van luh ka te si ko nan aw nan nan aw aan kha tlawmpal te chikkhat van thei pah ning law ti ka duh bia si ka lawm ko. Siseh siseh uh, vei ah Henry nangmah sinah ka vun in kuat ṭhan lai i Diane hna cu biahal ding na ngei ve lai maw? Cun nangmah zong nih mipi sinah uh, vun chim awk minute pali nga vun i tanh ve ne ka vun sawm le pukip he a vun manh deuh rih fawn lo he nangmah mm. caan ka vun pek ve lai. Siseh, Diane ral nan tuk pah si. Tu lio hna cu biatak tein Hakha hrawng zong nan van i ṭhawn hai. Mah lio he bantukin caan na kan pekmi hi a fawi bak lo. Sihmanhsehlaw zeikhom a si zong kan rianṭuanmi hi ramchung ramchung ramleng nih an theih ah ṭha tiah na caan sunglawi na vun kan pekmi cungah kan i lawm caan pek hi a fawi bak lo. Bawi Jesuh nih a hawikom caah thil ngan bik a pek khawhmi cu a nunnak pek hi si ti si. Mifim nih minung nih a hawikom caah a ngan bik a pek khawhmi cu a caan hi si ti si. Ram le miphun caah nan nunnak, nan thazaang, nan pek lawng si loin hika zawn ah hin Rungtlang Authawng zongah mipi vialte nih nan tuahmi nan ṭuanmi thei ding in caan na rak kan pekmi cung hrimhrim ah hin nan cung kan i lawm. Nan rianṭuan ṭi hawi hna cung zongah tampi lunglawmhnak kan ngei timi kha chim ka vun duh i kan rak tlun tikah nan rianṭuanmi tete kan hmuh khuami nih an an in bawmhmi hna pawl kan vun hmuh zongah khan kan i lawmh khunmi cu khuami hna khuanu khuapa hna hriam a tlai kho ve mi lo ve mi hna zong nih kan fale an si tiah dawtnak thinlung ngeih hna zaangfahnak thinlung ngeih hna timi kha kan hmuh tikah khan kha bantuk i dawtnak tete kan van hmuhmi tikah khan kan thinlung nom tuk cun nan mithmai kan van hmuh hna tikah khan ngaihchiatnak thinphannak thinlaunak zong nan ngei lo hnangam tein nan um hna mithmai panh tein nan um hna tikah khan kanmah zong thazaang nan sin kan la tuk timi zong kha chim kan duh cun khual kan rat tik zongah nan kan zohkhenh ning ṭha tuk nan si khawh kan ruah lo lengpi khin nan kan zohkhenh ning zong kha ṭha tuk e nan cungah hin kan i lawm tuk ko timi kha chim kan vun duh e kan ram a vun i thlen taktak tik ahcun kan i tlawng ṭhan hna lai e a herh ahcun Hakha puai kan tuah te hna lai Rungtlang zongah kan kai ṭi ṭhan te hna lai Rungtlang e Rungtlang khi tu khin na mitthlam khin vun cuan cio law kanmah ṭhi pawl khi zeitluk in dah ralkap nih an kan hmunhma an rak lak hlan ah zeitluk dah kan rak i nuamh mu. Ti cheuh te hna rak um hlan ke kha ke caw kan thlahnak va kan pelnak du tapawng kan rak umnak zan ṭim kan vah zongah nu le pa nih thinphang lo na ṭin rih lo sile tiah ve zeihmanh thinphang lo ten rak um zungzal mi kha ral rak um lo atu ahcun Fale an va ṭin lo sual a si hmanh ah tlung dan thinphan le ralkap nih man tlaih hna hnga ni cheucheu an kaipi hna hnga maw phunphun thinphannak lungretheihnak khat cang zan kan ṭin hmanh ah kanmah le kan ram cia cungah kan duh ti paoh in chuah luh ngam lo chan tiang a kan phanhtertu cu Min Aung Hlaing, Tan Shwe, Khin Nyunt, Ne Win te pawl khan si. Mah hna pawl ruang khan kanmah le kan nuhrinnak ram te kanmah le zalong tein nuhrin covo kan ngeihnak ding duh ti paoh i khuarak sami kan sak khawh ti lonak cu mah hna ralhrang ruang sin kan doh. Cu ruang cu kan doh cuahmah mi kha si ko e. Cun ral a dohmi hna hi an nunnak an thap bantukin ramdang i phan ciami vialte hna zong nih hin anmah doh hi i hnek ko hna usih. Lungtho tein bawm ko hna usih. Ral hi saupi kan doh lai lo, zungzal kan doh lai lo. Solomon nih zeizong vialte nih caan ngeih te phungchimtu chung a chim bantukin thih caan um, nun caan um, nuamh caan um, ral doh caan zong um. Zeizong vialte nih khan caan ngeih dih cuacun ral kan dohmi hi saupi kan doh bak lai lo. Kan doh chung, kan doh lio te, a caan lio te hin kanmah le kan si khawh tawk bawmh khawh i zuam ko hna usih, thazaang chuah cio zuam ko hna usih. Cun ticket a rak kan cawkmi vialte zong ticket pakhat te na kan cawk siah, ticket pahra na kan cawk zongah, ticket pakul na kan cawk zong nanmah le nan si khawh tawk, nan sian khawh, nan sian tawk cio nan rak kan cawkmi khan kan i lawm tuk. Cun a cheukhat ticket an rak an zorh hna tikah kanmah kan pengtlang nih bawmhnak hal hna usih Hakha nih cun kan bawm hnga ma tiah rak phunzai mi kha kan thin hung lo nan cungah kan zaangtu nan fak nan theihthiam lomi kha zeiruangah Hakha zong Laimi, Thantlang zong Laimi, Tedim Falam zong Laimi, atu hi Hakha ca ah ral kan doh lo. Chin Pyine ca lawng zong ah kan doh lo. Kawlram pumpuluk ca kan doh. Kanmah le kan umnak cio kan doh. Kanmah le kan si khawh tawk cio kan doh timi zong kha theihter kan van in duh hna. Zeiruangah Kachin lawng nih raltuk ngah ma ngah lo. Kachin i sau tuk an tuk cang tu kho man tu kho lo. Karen lawng nih tuk kum 70 an tu kho ma an tu kho lo. Atu cu pitu luthuh vialte nih hi bantuk ralkap cozah he an kan uk ning, an kan tuahto ning kan zoh hna tik kan duh lo te kan tuk lio caan si. Mah kan tuk lio caan ah hin phunzai len loin lungrual te tun ṭanṭi khawh i zuam hna usih. Ngaihchiah chawva a thawh khomi nih kanmah le kan sian tawk thawh hrimhrim hna usih timi zong kha hika zawn hin chim ka duh i Rangoon ah England in rak rami pa Richard timi pa nih bia rak ka hal balmi cu Kawl cozah hi kan duh lo ruangah ram zakip in sipuayi kan paih hna i kan ram ah thil rak zuar kho lo ding in le kanmah zong nih an duhmi kha zorh lo ding bak kan tuah hna mi hi zeital a ṭhahnem maw ti rak hal bal. Ka lehmi cu mah sipuayi paih pin hmuh nan tuahmi hi anmah ca cun zeihmanh a ṭhahnem lo nain mipi ca cun mipi ca tu a fak lam eh tiah ka rak leh. Zei ruangah tiah cun Kawl cozah nih BBC Trin ah a chimmi kha Trin ngaimi nih cun rak theih lai. 2000 hrawng hrang ah ti 1999 2000 hrawng Kawl Trin an chimmi kha zeidah an chim ti ahcun Kawlram mi vialte thi dih hna sehlaw kanmah ralkap le kan mi ta suh te lawng he nung u sehlaw Kawlram i ummi a chuakmi he khin kan te chin kan fapar tiang kan ei le dih le lo. Mah ca cun kanmah ralkap lawng kan nun zong a zeidah poi timi an chim bal nan theih lai. Cun ralkap a zam cangmi nih an rak chim ṭhanmi zeidah an chim ti ahcun utlak khi ukang chung an chiah te. Ukang chung an chiah i ti ah vei kha ti kha duhsah tein a pun pek. A pun pek duhsah tein ti kha lum lum e utlak nih ah ti hi a tlok cang hita ti a theih khan cun utlak te kha thi cang. Rak thi cang zeicah ti cun a tlawh theih khan chia tuk. Ti sa cang ti a theih khan chia tuk. Sihmanhsehlaw utlak pakhat cu teihpam ngai simple khan san ṭhan e ti a sami khan vun thlak e vung ti a pet colh a sat kha theih le cangka tein a pet colh le tisa nih khan a kangh manh lo a that manh lo mu kangh ko na that manh lo mah bantuk pahnih khan rak ṭhan Kawlram mi minung kong kha cucun uktu ṭhalo ti a thei lo ve duhsa ti an ko mi cu uktu ṭhalo nih hna thah dih te hna le timi kha rak chim duhnak si mah tirin chim pa nih khan sihmanhsehlaw Kawlram uknak kha ṭha bak lo ta Kawlram umnak uknak kha ṭhat lo ca Kawlram he um awk a tlak lo timi a pet mi cu an nung lai. Thailand ah maw amah le a peh khawhnak India maw khuazei paoh va pet ko sala pet min cu an nung lai timi kha rak chim mah tarin ah khan mah kha kha rak cang taktak Kawlram ah cun a yi khin lio kha tuak law 1988 yi khin lio kha atu Rangoon Trader Hotel hmai pi khi mah ka zawn pi bak khi siangngakchia cu ralkap nih cun vun ṭhuat hna i thi hi tiva bantuk rak luang ti si mu tiluan bantuk khin mah tluk khan rak thah hna an rak tuah hna tikah a donghnak ho dan puh ṭhan hna mah a kaptu hna hi kanmah kan si lo Laimi an si Tayin ta an si kanmah Kawl nih ning kap hna lo timi tarin an chuah ṭhan kha bantuk minung khan rak si an nih pawl kha sinain atu atu chan ah kan chan ha van i tong ṭhan kan chan ha van i tong ṭhan i zeidah cang mah ramdang a chuakmi vialte nih khan Min Aung Hlaing nih cun Kawlram hi philh men cang lai te ruah lai. Philh khawh selo cun kan tuah tonak kha philh khawh selo kanmah hna tang nga kan kai lio ah lo an kan pekter cang atu bucho pan chen chak i ralkap len khi mah vawlei khin kan cawhter cang kan kum tling rih lo ngakchia ding si lo ang rak pe cang cu by force labor by force timi cu force labor timi cu kha cu force labor duh na lo lo ve lo a rak pekter ṭuan man zong pek lo timi kha a rak ṭaya bak lomi vawlei cung upadi ah mah kha ṭaya bak lomi kha an rak kan tuahter cang ma kha cun thing an anmah ralkap len kulhnak ah atu Hakha khuathar phak lai bopi khi Mah inn kulhnak vialte khi ngakchia nih rak sam cu khi ramlak ah far thing samnak kuh thing samnak rak tuah cu kha bantuk khan rak kan tuah. Cun pawṭa pawṭa suai hei ti bantuk kha rak tam tuk. Sinain atu ah cun minung khan fim cang technology sang cang. Kan ram pumpuluk nih yam hi hi Tainta lawng nih doh ding si lo kan mah zong nih doh hau timi chan kan phan tu kha kan van phanh tikah atu ah cun mah Kawl zong nih doh hna minung simi paoh nih doh hna minung si lomi lawng nih doh hna lo atu i doh ding si ko ti a doh lomi pawl khi cu kan hnulei zong ka chim cang bantuk khan vawlei cungah vawlei hrawktu pawl he mi ṭhalo an si lo thil ṭhalo a tuah lio ko cuahmah mi a hmu ko nain dai te ummi aa theihter lomi pawl kha mah tu kha hrawktu an si timi chan kha kan phan. Cucaah cun hi kan ram uknak ṭha lomi Kawl ralkap cozah mi cung zongah dawtnak zaangfahnak ngei lomi amah pawkhim cun zami amah duh te paoh sak cun zami state dang ah chuakmi anmah le an state ah chuakmi an covo a sing hnga dingmi thing le lung a fir dih Taluk ah zuarmi Thailand ah zuarmi cun mah le ramchung mi lila tu khi drug ten han zuar cu mu fence dal ten ha bing ten ha tu tu khi anmah lila to kan si cu mah hna kan doh lio caan ah thazaang chuah khor ka zuam cu hna seh dai tein zoh sawsawh hna lo seh kan zapi tein doh hna seh kan ram cu nikhat khat ah thleng hrim lai a rau lai lo tu hna tam tuk a thleng cang kum thum te lawng kan doh a tam tuk a thleng cang tongpong tapong a thleng cang atu tang mi tham cu Naypyidaw le Rangoon lawng dok tang ko cang cu mah ka zong khi PDF biatak tein cawl hna sala Hakha te hna khi cu te doh hau lo let hmiau hnga ding mi khin si let hmiau colh lai mah ding khan si sihmanhsehlaw tu ah Min Aung Hlaing nih zei tuah ve ralkap aa za ti lo ralkap aa deih ti lo tikah zei dah tuah kum 18 in kum 30 le kum nga kar ralkap nan duh zong nan duh lo zong ah nan tla lai timi a ming chuah sinan atu khi amah khi nawl ngeitu si ti ma nawl ngeitu ka si ma si lo ti man khi a tei ti lo cu Chimpi nih nawl ngei lo cu Hakha nawl ngei lo khuazei hmanh ah nawl ngei ti lo state dang ah nawl ngei ti lo mah nawl a ngei lomi a theih lomi nih khin nawl biatak tein choi a nawl an ngai ma hohmanh an ngai lo tu khin cucaah cun atu kan dothlen lio caan zongah mino ralkap luh an in sawm hna cun public defender lut dih mipi humhaktu hriamtlaitu ah hin lut defend defend zong nih tuah hau cu kan siapa nih rak kan chimhmi Thantlang ah minung pahnih nih ṭhuat i amah kha Hakha cawng sia ṭuan i rak kan chimh nu. An i ṭhua i nam aa kentu mi pa nih khan si lo aa ken lo mi pa nih khan nam aa ken mi pa nam kha lak i an i ṭhuat mi pa kha sawi thi te. Thong tla ma cun tla lo ti mah pa kha zei ruang ah tiah cun an an kong khan van hlat tikah amah nam in si loin amah thah rak duh mi pa nam khan a sawh tikah khan self defense ma khan Self defense cu ubre vawleicung ubre hmanh thong tla lo cu mu. Cucun atu i CDF kan ti lengmang hi public defender public defender an si. Rawl hlan i kan tuah lio ah public defender kan ram minung an him nakhnga tuahtu hi bantuk kan bawmh hna lo kan bawmh hna lai kan bawmh bak hna hau. Kanmah le kan fa kan bawmh hna lai, kanmah le kan minung kan bawmh hna lo, a dang kan bawmh bawmh. Chinmi cu a ṭha tuk eh, ṭha lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw kanmah le kan miphun, kanmah le kan fa, kanmah le kan unau kan bawmh lo eh, a dang bawmh khi cu dawtnak ruang ma kan bawmh si lo, kan ngeih hlei ruang ma kan bawmh, min ṭhat kan duh ruang ma kan bawmh, mah le mah zong khi question nih hal hau hnga mi kha si. Cucaah cun atu Hakha peng vialte, Hakha chung khuasa vialte, Pengtlang ah cu dai tein um u timi hna zong nan siah tu tuzaan caan ah chim ka duhmi cu Hakha CDF Hakha peng vialte kan fa kan nau nunnak thap in raltu mi hna he Hakha peng simi paoh nih cun thazaang chuah seh bawm hna seh hi hna an ṭhawn ahcun anmah le pengtlang cu kan rak ṭhawng cio lai ral tuk cu anmah han nih bawi in ngeih dih ko hna Hakha CDF nih ralbawi in ngeih Thantlang CDF nih ralbawi an ngeih, Lautu CDF nih ralbawi an ngeih, ralbawi vialte hi ti zeidah rian kan ṭuan le ca kanmah nak anmah nih an thei deuh. Khatiang kha kan nih i ceih ding zeihmanh kan ngei lo. Sihmanhsehlaw kan hmaika a chuakmi CDF kan fa kan nau caah thazaang chuah khor zuam rih hna usih timi kha chim ka duh. Ka bia sau tuk sual lai caah caan ngeitu sinah caan vun pek ṭhan le caan na ka pekmi cungah ka lawm Lalpi pa nangmah nih caan vun la ṭhan cang. Siseh, Henry kan i lawm. Na chimmi a ṭha. Henry he kan kanmah lawng hmanh cu Rungtlang team mah le mah i fak Si hlah selaw na chimmi pawl hi man ngeimi lawng te si. I dawtnak taktak he bia chim te hin caan tampi a kha. Mi cheukhat hna khan ti kan chim bantuk hin biatak cu a kha ti si te. I biatak na lungthin tak in thil ṭha, thil dik le lungthin chung ummi pawl hi na vun chim tawn ti hin kei mipi hrim i thazaang la lai. Mi cheukhat ca cun a kha zong kha men lai nain thil ṭha, thil dik le kan ca zeiti lai a biapimi thil sining te chim he paral ṭha hna he an nunphung si timi te kha a ka lak vun tan lok ta ka duh i ka hin update ka vun tuah lai. Ngun Ngun Thang nih ticket pahnih na rak cawkmi 100 kan rak hmuh. Cun ticket kha kan rak kuat te lai. E ka hin cun Siang Hu sinti 100 kan rak hmuh. Na cungah lawmhnak tampi ngei. E ka hin tuzan kha a rak pemi kha kan rak um pah le ne. Kan zapi tein tuzan i Rungtlang ca siseh, Rungtlang kahdohnak ca siseh, cun ticket ca siseh, a rak kan pe ṭhantu vialte ca khan a langmi vial nih lunglawmhnak ta ca kan kut kan vun beng ta hna lai. An pekchanhnak nan pekchanhnak le ka hin nan rak hlutmi vialte nan cungah lawmhnak tampi Bawipa tu nih thluachuahnak a let in pe ko hna seh timi te kha vun chim kan duh i cun a karlak tete khan kan in hrelhmi hna a lut lomi ti bantuk update kan tuah lomi tete hna kha a um sual san si ahcun text message bantukin khan zong khan rak hal khawh i comment tete zong khan rak ṭial khawh si timi te zong kha vun nolh ta duak ka duh i a zei zong ah ka hin Diane nangmah sin ah kan kal ṭhan ko lai. Kan chim lengmang bantukin dothlennak hi kum thum leng an kal cang. I dothlennak ahcun kanmah le kan si khawh tawk cio in le kanmah le kan zawn cio ti a tlami kha rak tuah le rak ṭuan cio kha a si. I tahchunhnak ramdang ummi zong nih a cheukhat tahchunhnak ah rian a ngeimi hei ti selaw rungtlang aa thawng hna rian khinh vemi hna kan si ahcun caan a ting vemi hna kan si he tiah si khawh tawk in vun i zuam si bantuk in le cun ngaihchiah chawva in a pemi zong nih a rak pemi kha bantuk kha bantuk leikap i a ti khomi zong nih rak ti rak si ve bantuk in le nunnak thap zong a rak pemi kha rak um si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in dothlennak aa thawkka in CDF siseh, CNA siseh, cun CNDF siseh, hei ti bantuk te mah le peng le tlang le khua le national level in maw zei bantuk level in maw anmah le an zawn cio rian ṭuannak khan kanmah le kan ti khawhnak cio te le kan tuinak cio te ah khan rian ṭuan cio kha si. Ahohmanh kha a biapi lomi a um lo. Dothlennak i Min Aung Hlaing cozah a duh lomi paohpaoh vai kha cu bawmh dih ding. Min Aung Hlaing cozah a dotu paohpaoh cu biapi mi lawng te an si dih. I cucaah cun a karlak ah Rungtlang au thawng nih kan au tawn tikah khan vun nolh lengmang ka duh dah cu i theihthiam lonak kha um lo ding ka duh ca khan kannih Hakha nih kannih department nih timi kha nan hna kha hram hlah seh timi te kha a ruang cu Rungtlang au thawng cu Hakha CDF kong kan chim a tam deuh ca khan Hakha CDF kong kha kan chim i Hakha CDF kha a biapi cem a dang vialte zeihmanh nan si lo tinak si loin Hakha hi ven a hau dakaw. Hakha caah cun Rungtlang zong hi kan vai ah luhhnawh a hau dakaw. Luhnak luhhnawhnak ca dingah atu nai dai an vun chim bantuk khan 75 tuak hrawnghrang hi cu kan i ready ko cang ti kha si mu. Kan vun ṭan chinchin cu 25 ti te khi aa duh tinak khi si. Ṭan ti a si ahcun atu kan chimmi Rungtlang hna cu chikkhat te vei si ko lai. Lak colh khi si ko lai. Cucaah cun mipi kha nan tha chia hrim hlah timi te kha vun chim ta ka duh i cun Hakha kha lawnglawng kan biapi tinak kha si lo zapi te Min Aung Hlaing cozah domi paoh cu biapi dihmi kan si ko. Kan rianṭuannak a zawn tu kha aa lo lomi si timi tu kha vun nolh ta ka duh i Diane nangmah nih ka hin mipi sinah nangmah pumpak in na siaherhmi ramchung ramleng tunai zongah na vun chim bantuk khan ramchung lei, lei zong nih khan vai kan ti lai tahchun ah kanmah ti kan i cawh timi zong khan um i kha bantuk hna cu i lawmh chinchin ding i ramchung ramleng caah nang nih construction lei hoih in va si zongah cun atu kan dothlennak kong lei hoih in si zongah na siaherhmi kha vun chim mipi sin biacah ding kha na vun chim duhmi um si vun chim ta law na chim duhmi um ti lo a si sile ka hin kan donghnak lei phun zong kan vun kal lai. Dayan na ngei ti lai ma? Mipi sin biacah duhmi tete hoi na. Siseh, tlawmpal te caan sau ka la ti lai lo i a ruang cu kan caan ṭhutnak caan zong a sau pah cang hna. I chim ding ruah ding te zong tlamtling nawn tein kan i chim kho i lunglawmhnak tampi ka nei. I atu tiang kan dir khawhnak ah hin mipi nih nan kan dirkamhnak thawngin a si. Atu ah rian kan ṭuan kan ti lengmang mi zong kanmah tuah khawhmi si lo. A ruang cu atu ah ku bawipi pa zong nih van chim i lalpi pa zong nih van chimmi bantuk khan in te kan kan timi bia zong kha ruah zia kan thiam u law hihi kan zapi kan tuahmi khi si ko. I amin men rian kan i khinh ruangah kan van chimmi khi si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Ramchung lei zong in a kan dirkamhmi nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan mirum te kan nu le kan pa sui chawva in siseh a pe ṭhanmi cun khua lei zong in an si kho tawk a kan bawmh i rianṭuannak caah a kan dirkamhtu nan zapi te caah cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei i hmailei zongah dir chin rih hna usih i zuam chin rih hna usih timi kha khuachung lei ummi caan lawmhnak biachim ka duh. Cun hin ramleng lei in a kan bawmtu hi bantukin thazaang a chuahtu Hakha CDF dirhmi Atu nai ku Lalpi pa nih van chimmi kha 75 par 75% tluk kan i ready cang timi kha kanmah lam lei hoih in ka van chimmi kha a si timi te kha te van ka theih piak u law khualu Hakha Hakha tuk dingah khualu ka chuahnak pawl siseh a dang kan ṭhingcho area hin dothlennak ah hin a zapi te kan lim deuh rih lo nain 75% hrawng hi cu lam hi cu kan van lim pah cang timi te kha ka van chim duhmi si timi te kha van fianter chih ka duh. Cunin pakhat te van chim ka duhmi cu bawmhhal bantuk zong in van si seh law kan rianṭuannak ah hin kan harsa taktak ko. A ruang cu phaisa thazaang tampi hau seh thazaang tampi hau in ṭuan a haumi rian a si tikah hin a tum tlangpi hau ve mi rian a si tikah hin a kan tling dih kho hrimhrim lo. Lam pakhat te va remh ding zong ah kan seh kan neih chunhmi te pakhat hnih te khi an an a chingmi tein va ṭuan piak ding kan duh ko hna zongah kan kan lung nih theih ko zongah khan kan va tuah kho ti lo. Cucu si caah hin hika kan zohmi kan mipi chung zong in siseh Hakha CDF Central Council i Construction Department rian kan ṭuannak ah hin ka lung ka saduhthah in cun seh pakhat hrawng te hi a ṭhami hi ngei usih law ti hi ka saduhthah ngaimi cu a si. A ruang cu seh ṭhing deuh kan hman tikah khin a rawh kha remh cawk bak kha a si lo. Seh cu a ṭhing tik nak seh kha dih tuk. Atu lio hoi hna cun thil man la kai tuk, seh thilri man la kai tuk tikah hin seh pakhat kan remhnak ah hin kan ei ding hnga ti kha dih dih lengmang mi khi si ko. Bantuk dirhmun si tikah khin atu ah kan zohmi chung zongah siseh, cun in Rungtlang au thawng kan ṭhutpimi kan hawile, kan ule, kan rianṭuanṭi hawi zong nih siseh, kanmah department ca te hin rianṭuan kan kan rian kan ṭuan khawh deuh nak hnga ding caah cun seh pakhat te hi cu JCB te backflow loader te khi pakhat te khi cu zeitik caan paoh ah a ye paoh hman khawhmi seh pakhat te khi cu ngei kho seh ti ka saduhthah ngai ti a si. Cuti zong cu a kan zohmi chung in siseh, hmailei zong kan ruahpiak chih te u ti kha department aiawh in van chim tak ka duhmi a si. Cunin kan lung ṭha lo pahmi pakhat cu zeidah si ti si cun Chinland Council kai cang ko i CDF pengtlang pawl hi bawmh an hau ti lo timi bia te hna kha a rak chuak pahmi pawl kha rak um ti kha si i kei in cun ngaih zong cu ka va ngai lo, bia theih hmanh kha ka huam lo. A ruang cu Chinland Council te hna khi kanmah CDF hei chim cun kanmah CDF Hakha dirhmun ai in cun kanmah ta si ti khawh si ve. Zei ruang ah si cun ṭhawng usih ngan usih ti cu kan duh tuk hringhran ruangah a voikhatnak meeting zongah ṭha tein a dirpi, a dongh tiang a dirpi mi kan si. A hnu ah khan CNA le Hakha CDF an i rem lo hei ti bantuk le Online a tam tuk a rat tikah ramdang lei kan nu kan pa kan u kan nau pawl zong nan lung a vaivuan dih phun khin a van um i khi pakhat khi ka lung sia rem lo ngai. Hika grong ah hin hi tluk in kan i zuam hna i Myuhni ah Hakha myuhni chungah zeitluk in dah kan cawlcang ti he thidang kan i zuam lio bantuk bia te hna kan van theih khin a caan ahcun ka tha chia ngai. Thil sining hi fiang tein an theih lo ruangah si ti tu khin ka van ruah i cu cu zei si ti si ahcun Chinland Council cu kan ṭhawn nak hnga ding caah sermi a si. E cucu kan ṭhawn khawh nak ding cun pengtlang in kan i hruainak vialte hi ṭhawn a hau. Abana ah kakui lei in chim usi law defense lei in chim usi law CNA ṭhawn CNA lawng ṭhawn tar i CDF um hau lo timi tuk te hna kha cu a hmaan lomi dirhmun a si. CNA a ṭhawng ve lai, CDF zong kan ṭhawng ve lai. A ṭhawngmi veve cu atu ah defense defense department ah Chinland Council ah kan lut dihmi khi si ko. Amah nih direct in a kan a kan kut ke mi khi kan si ko. Cu ruangah pengtlang zong kan ṭhawng lai, CDF kan ṭhawng, kan pahnih kan ṭhawng lai. Cu si lo kanmah ṭhawnnak ca khattelei thlak kha cu a sullam um lomi a khin ka ruah i cuti zong cu hika kan zohmi kan nu le kan pa zong nih fak pin ruat u. Hi bantukin atu ah kei cu tuzing ka lawng hi ka ṭhu i kan department rianṭuannak cu department pakhat rian kan ṭuannak lawng a si rih. A dang vialte Hakha CDF vialte kan cawlcanghnak vialte hi a si ahcun i din sual i bana bia va i din usih law zeitindah va si lai timi zong khi tampi khi ruah hau. Acu ruang ahcun hi zei kan ti lai CNA sin kan rak kal le CNA nih sin bia kan i rak ruah hna zong an rak timi cu atu kan dirhmun te tu in hin ṭhithruai zia kan kan thiam u tiah kan rak ti pengmi hna kha si. E aa rem lomi khi line an chim khi aa rem lomi khin lo a tak ahcun ground ahcun a tlamtling dihmi khi si. Ral zong kan tu ti ṭhiamṭhiam joint operation zong ṭha tein aa kal dih ṭhiamṭhiam mi kha si. Cucaah cun hi bantukin support lei kong ah phaisa thawh cawinak kongkau ah hin pengtlang he zei hau ti lo he ti bantuk te hna lungput kha ngeih lo ding ngeih lo ahcun a ṭha mi a si lai timi kha keimah ka si herh bia ti zong kha a si i atu ni caan ah hi bantukin rungtlau ah thong a ṭhut khawh le mipi sinah biaruahnak caan ṭha ka hmuh caah support rungtlang rungtlang thong team nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Hla kan sak piaktu David Thang cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Aw ṭha taktak ka rak ngei peng ah hla zong hi ka ngaih peng mi khi si. Tu tuni cun kan ṭhuṭi ko hna. Cucaah nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha siseh law tampi Siseh ka lawm. Siseh kan i lawm taktak tlamtling tein construction department kong zeimawzat na kan ruah pinah na siaherh bia tete le na lung siarem lomi tete zong kha felfai tein fiang tein na vun kan chimh chih ca khan mipi zong nih zeimawzat an thinlung chung rian a ṭuan ṭheo lai ti kha zumhnak a nei i zeitila khoih verh chin ah khan cun ka vun hrawh dih sual lai ma na chimmi vialte kha ṭha dihmi kha si kan i lawm tuk i tunai kan chim bantuk khan nangmah zong na rian karlak pi ah rian rian kal ding i lehla ding i na va thawhmi karlak ah khan caan na vun kan pekmi kha a sunglawi tuk hringhran kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak Pathian nih thluachuahnak tlamtlinnak an pe ko hna seh ti kha vun chim duh i Rungtlang zong khi kei ka hmet lio te va kha kan kal bel cu Chinusi lei khin kan rak kai i atu i Henry nih vun chim bantuk khan Rungtlang zong cu kan kai ṭi te hna lai cu dothlennak dih i teinak kan hmuh te tikah cun timi te zong kha karlak ah vun tanh ta law ka duh i zei si zong ah ka hin kan mipi zong nan ba sual lai thaizing rianṭuan zingka pali bak in he Henry na ca pali pali a tlin lai hrawng te man a thawh ma pali lonh deuh te da si ka vun thei ti lo e Henry na ca zing lo khuan ba aa thawh ding si tu nai e Diane nih vun chimmi JCB backloader holder pawl hna zong kha Pathian nih suisi tathe pawl lungthin ah rianṭuan cun aa caw kho tukmi khi si ko cu. E, mah kha zei si zong ah khan kan ram le miphun ca a herhmi tete kha cu mipi zong nih i theihpiak in a ti khomi nih ti kan ti khawh ning in heh tiah ṭan kan lak ve cio kha cu a hau ko timi kha vun nolh ka duh i Henry nangmah sinah donghnak thlacam dingin ka vun in sawm lai i nangmah nih tawite hna thlacam hla chim na duhmi hna um si cun vun chim ding ka vun sawm ci Covid kha tuzan zong caan na vun kan pek ṭhan ca kan i lawm i vai ah hmailei zong ah hmaizarh ni nga ni te zong ah khan na na manh paoh le na dam ko paoh ca nang cu na vun ṭhut peng ko ca khan kanmah team na si ko ca khan lawmhnak zong tam tuk kan chim lem ti lo i nangmah zong kha hmaizarh zong kan i tong ṭhan ti lai Henry nangmah sin caan ka vun pek. Siseh, minung he ca kan ṭial sual ahcun delete ṭhan khawh si ti si. Sinain bia kan chim sualmi cu kherh khawh si ti lo, ti kan tan ciami kir ti lo bantuk si tiah an chim ṭheo e. Tuzan caan ah nai Solomon nih a chim sualmi kha Pu, Pu Solomon nih a chim sualmi kan ti ko lai. Leh zong kha timh ciammam i va chimmi ma si maw a thlah phoih sualmi dah si hei chim ko cang i kan chim sualmi pawl cu ka ngaithiam ti lawng kha tang ko cang i amah zong nih kha ca ka palh bak tiah ruah ko lai tiah ka ruah i atu ahcun na vun chim i mipi cung zongah lungtliang ngai ko lai cun Rungtlang au thawng ah zeidah an chim hnga tiah a rak ngai tawnmi hna zeidah ka bawmh ve hna hnga aw ti salon zeidah an chim hnga aw tiah rak ngai tawnmi hna nih on uh, bei beiraing bawlung kan chuih tikah dailu ci kan si lo na ya ti hin tuak hnga lo a palh ko ah a sut mi kha man man lo tiah kha cu minung phung si um phung hrim sin nan kan nomhter ngai mah hna pawl zong kha mah pa he tling hnga lo maw tiah kan ti tu zong kha nan kan nomhter ngai kan tlin zong ruang kan tuan mi si lo kan tlin lo ruang zong si lo dawtnak le zaangfahnak le kan ram le kan miphun ca herh ko tiah a pemi lawng te kan si tu he kanmah nak fimmi nan tampi zong kha kan in herh tuk hna rak i pe bak ko welcome nan si cun ram le miphun ca thazaang chuahmi paoh paoh cu ahohmanh kan in dawn hna lo rak i pe bak ko lunglawm tein kan in cohlan ko hna lai cun hika zawn ah hin pengtlang cu pengtlang cu a ti lengmang mi hna kha ho pengtlang hmanh Hakha nih kan in hnorsuang hna lo. Kannih cu kan dirhmun te kan i theih. Ralkap ṭha tein kan i ngeih hna. Hi ralkap hi anmah nih rak kan bawm u tiah zaangfah an kan nawlmi zong kan si lo. A hramthawk nih tu tiang ah kanmah tu nih khan kan fa an si, kan nau an si, kan miphun an si, kan family an si tiah volunteer in bawmtu lawng te kan si tu hi. Cucaah cun aho pengtlang hmanh kan in hnorsuang hna lo. Atu ah CNA te Lai miphun an si ve lo ma sia an si. Mah te hna khan an rak kan hal. CNA he atu hin aa huammi zong kan si lo, pengtlang dang aa huammi zong kan si lo. Kanmah le kan lo hma te, kanmah le kan dirhmun te ah khan thazaang chuah hna usih, ṭhawng hna usih a timi khan si. Sinan ah mah te hna cu a bi tuk lo ma, khuate um cu a hme tuk lo ma, khuapi ruahnak ngeih ding si, international ruahnak ngeih ding si timi hna ruahnak ṭha ṭha ngeimi hna zong kha nan chim, nan len fim, nan i cuh len nak sak cun Hakha nih cun Hakha rak chuah ko, Thantlang cun Thantlang chuah ko, Sinei caan te Sinei ca chuah ko. Thazaang chuah kan herh mi si tu lio cu. Coach kan herh lo, thazaang chuah kan herh. Na ngaihchiah, na chawva, na caan, na sian tawk rak chuah. Mah kha kan duhmi si. Atu ah ve coach va pek len la cutin khatin um ti len khi kan herh len mi khi si lo. Cun mati ka ti tikah pumpak ke siaherhnak kha ka chimmi tete kha kan ti nak hna silon bantuk ka chimmi kha cu a nau bantuk u bantuk a ka ruat min si nan cungah tampi ka lawm. Sihmanhsehlaw tuzan caan ka chim duhmi cu kanmah le kan dirhmun tu ah hin ṭhawng cio hna usih law kan ral cu a khat ko a khah ko caah zei bantuk hriamtlai kan sung zei bantuk ral dohmi kan sung ah Min Aung Hlaing dohtu lawng te kha kan si ko timi zong kha chim ka duh i mah Min Aung Hlaing dohtu lawng te kan si ko lio ah khan kanmah le kan ralkap kanmah le kan miphun sinah a ṭhawng ciomi kan si tu kha a biapi i kan ral a khah ko caah kan ṭhawn zongah kan ṭhawn lo zongah kan ral a doh ding kan si ko caah kannih Hakha CDF cu Hakha CDF ṭhawnter he kan rian ngan bik ah kan i ruahmi si caah Hakha CDF ṭhawnter kha cu kan ngol le lo timi zong kha chim ka duh i thlang rak cam reng zapi te caah. Kan biakmi Pathian a liannganmi Bawipa Exodus a ngan pakul chungah keimah dah ti lo cu ahohmanh nan bia hna lai lo. Van i a zuangmi va hna si hna seh, vawlei ah a tlongmi saram hna si hna seh, ti chung ah a tlongmi saram hna si seh, khi bantuk lo zong khin zoh nan ser lai lo, nan bia lai lo. Keimah lawng lawng na kan biak lai i keimah lawng he Pathian ka si tiah ti bantuk Bawipa nihin ni caan ah Lai miphun vialte nih kan dothlennak caah nangmah lawng lawng kan in bochan i nangmah nih na kan bawmh dah ti lo ahcun thawhburnak lei in siseh raldohnak lei in siseh zeihmanh kan tuah khawh hnga lo. Hi kan thawh khawhmi vialte hna zong hi nangmah nih ṭhawnnak na kan pekmi chung damnak na kan pekmi chung ṭuannak na kan pekmi chung in a si. Cun hi ralkap hna nih nunnak an pekmi hna vialte hna zong hi an nunnak ngeitu cu nangmah na si i an nunnak a hum him tein a chia khotu zong nangmah na si caah kan ralkap hna nunnak vialte siseh hi ralkap vialte bawmchan khotu dingin rianṭuan khawhnak na pekmi hna nu le pa u le nau vialte damnak ṭhawnnak run pe rih hna law culawng damnak ṭhawnnak rianṭuan khawhnak lawng si loin sian duhnak thinlung pekchan duhnak thinlung bawmh duhnak thinlung dawtnak zawnruahnak zaangfahnak thinlung an ngeih khawh cio hna ding zongah Nangmah nih rak kan bawm ṭhan rih. Laimi hi Bawipa caan sau tuk cun lungdongh hmangmi kan si sihmanhsehlaw lungsaunak ṭhawnnak nangmah nih rak kan pe ṭhan rih tiah na sinah thla rak cam. Ral kan tukmi kan tei hlan lo, kan duhmi zalonnak democracy kan hmuh hlan lo, mah le mah i uknak federal government kan hmuh hlan lo, kan duhmi kan hmuh hlan lo hrimhrim kan lungdongh lo nakhnga nang nih lungsaunak ṭhawnnak rak kan pe. Hruaitu ralkap hruaitu na chiahmi hna vialte zong anmah le an hruainak hna cio ah fimnak, ṭhawnnak, damnak run pe hna, ralṭhatnak run pe hna. Thing le lung a biami hna, khuachia a biami hna, nangmah zong an hngal lomi hna, an thih tik zongah Bawipa vancung khua ma ka kai lai hell ah ka tlak dah ka tlak lai ti hmanh a hngal lomi hna, zei ka tuah ti hmanh a hngal lomi hna ral ram ah thlahnak paw a rak i chok sawsawhmi hna kut chung hrimhrim zong nangmah nih him tein chia rih hna. Cun atu lio ah Hakha khuachung ah kum 18 in kum 35 kar nu nan sia pa nan sia ralkap nan tla lai. Kawl uico, Min Aung Hlaing uico nan ṭuan lai tiah an sawm hna tik zong ah hin hi kan fa kan nau hna zong nih hin hi bantuk hi an al le tawng sa hmanh an ṭuan huam ti lomi rian hi hna an al le ram le miphun ca tu ah an nunnak aa pe ve mi an si i kan ram le kan miphun ca himnak ah Bawipa Pathian thazaang a chuah khomi fanu fapa ṭha miral ṭha mifim si khawhnak ding tu ah nangmah nih thinlung chung rian ṭuan ṭhan rih. Hi kan ral kan dohmi cungah hin nangmah nih na van biathiang hna rak kan umpi law nangmah nih rak kan dohpi rih tiah zaangfah kan in nawl. Kan nunnak kan caan tangmi na cung in chat Jesuh min thla rak cam len mi kan biak Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk Henry. A kan zohtu vialte mangṭha dih chun ṭha dih law hmaizarh ninga ni zan ah kan i tong ṭhan te hna lai.